Ia, viia le Atua nei taeao fou. Ia o le tatou polokalame lenei ua faaigoaina o Iesu le tali a le Atua. Ae le i amataina la le tatou polokalame ma le tatou faasoa nei taeao fou. Ia, se i o tatou amata muamua i se tatalo. Ia o vae le Atua lo matou Tamā. Ae matou te le i faia o se galuega pe tautala foi se upu e tasi pe lua. E muamua lava ona matou agai atu i lau afio, se i momoli atu le faafetai, le faamanu ma le faanetaga i lau afio i le taeao lenei. E ala lea i lau tausiga o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola. Ua mafai ai ona matou aulia mai ia lenei taeao fou ma le malama o lenei aso fou ua e foai ua e faaopoopo mai i aso o lo matou ola. A o matou nonofo ma aumau ai lenei lalolagi e le faia mo i matou lo matou Atua. Ua uma ona e saunia le lagi ma le ola e faavavau i lou malo mo i matou o lau whanau. Tamā ia matua viia oe ia i le taeao lenei. Ona o le tele ma le anoanoai o lou alofa tunoa ua mafua ai. Aemaise foi o mea ua e foaina ma e saunia mo i matou ia i lenei taeao fou. Tamā, faafetai. O ai ea e fai sana tala ma sana upu i le taeao lenei. Pe ana fai matou te le toe aulia mai, pe ana fai e leai se malama fou o le taeao lenei. Yes, Lord. Ae ona o lou lava alofa tunoa, lea ua matou toe momoli atu ai le taulaga o le loto faafetai i lau afio. Ona o mea uma ua e saunia ma e faatapenaina mo i matou mo lenei foi aso Tamā. Ia e le lava upu o le tagata e mafai ai ona faamatalatala le tele ma le anoanoai o mea ua e saunia mo i matou mo lenei aso Tamā. Faafetai lava ona o le ola lenei. Faafetai ona o le manava o le ola o lo o faatumauina pea lea i totonu o matou pogai isu. Matou te manatua ai o lau afio. Ma matou iloa ai o oe lava o le Atua. Ia Tamā, ia o le a masauni ma te faasoa, ma te tautala i lau ukulele ia lo matou Atua. E le faigofie, e le o se galuega e faigofie i le tagata. Auā e le o se galuega a le tagata o le galuega a lau afio. Le ala lea ua mua ai ona matatalo ma valaau ae i lou nofoalii le lagi le taeao lenei Tamā. Liuliu alo mai. O fofoga ma e tali mai i le matatalo i le taeao lenei. Tamā, afio mai oe. Afio mai oe Agaga Paia e te fetalai i le taeao lenei. E te molimoli oo lau upu. Aemaise o lenei feau ma lenei savali. Ia i le ai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata. Aemaise o lau ekalesia Kerisiano i le taeao lenei Tamā. Hallelujah, hallelujah. Ia tau lava ina ia faaaoga mai o maleo, maise o magutu o faagaioi foi o malaulaufaiva se i tulou Tamā. Ia ae fetalai pea oe Agaga Paia, e te molioo lau upu ia i le ai o finagalo ma loto o lou nuu i le taeao lenei Tamā. Ia tatalo foi mo lau faauuga. Le faauuga le gausia ia mo uma. Le faauuga le solo ai, le o fealoaloai solo e pei o se leona i le taeao. Le faauuga le natia ai i maua. I lalo ifo o le tafue o lou satauro. Ae fetalai pea oe Agaga Paia i le taeao lenei. Ia amataina e lau afio mea uma. Faaiuina e lau afio. Glory, glory, glory. A maea, ia ma faapea ifo lava, o maua o auauna e le aoga. A ia matua foi atu mea uma i lau afio, ina ia viia ma viia ma viia ai o lau afio. Ia i lenei taeao fou ma lenei aso fou, ua matou aulia mai i lou alofa ma lou agalelei. Praise the Lord. Ia o le matatalo lea, le Alii e, ua matatalo ma valaau atu ai. E ala atu lea i le suafa paia, le suafa mamalu, le suafa e maualuga, le suafa e lautele, le suafa e loloto, le suafa o loo tumu i le alofa ma le alofa mutimuti vale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua matatalo ma valaau atu ai nei. Amene. Amen. Ma amene. Amen. Ma amene. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, viia le Atua nei itula o le taeao. E i ai le manatu ma le talitonuga ia o le a fai ai ia lou leo, Hallelujah. fai ma fofoga taumolimoli i le susuga i le faletua ia Auliana Hallelujah. le Toa Taito, ia ma te faatalofa atu ai ia ma le agaga faaaloalo ia i lau tapuaiga Samoa nei itula o le taeao. Ia o paia ma usa Samoa ia o le a le toe oo lava i ai sa ma faasalaga, ae aumaia le paia na afua ai paia uma. Yes. Ia ma te faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo Amen. ia i lenei taeao fou. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia i le paia o Samoa ia ma lau faasausauga ia i lenei itula o le aso. Ia faapitoa se faatalofa ia i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o manutuluia ia i itu e fia ia o lenei lalolagi e le gata i nei i Samoa nei, ia faapea atunuu mamao o lo o faapena ona taase ai se i tulou alo ma tama fanau o Samoa ona o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Amen. Atua. Ia faatalofa atu ai lea ma le agaga faaaloalo ia te oe le tagata o le Atua, ia ma lou faletua ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i le au paia ma le au pele, Amen. le Hallelujah. tino o Keriso, Yes. o le au faatuatua uma, aemaise o uso ma tuafafine i le ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia lenei itula o le taeao. Ia e le fia tuua foi se faatalofa ia i uo ma paaga lenei foi auaunaga global lea o lo o agai atu ai ia lenei foi savali a le Ekalesia nei i Falelauniu. Ia faatalofa atu ia ma le agaga faaaloalo ia te oe le pele i le taeao lenei. Ia le gata i lea o aiga, uo ma e masani ma i latou uma o lo o fiafia pea ia e tuli mataia pea ia polokalame ia a le Global Kingdom TV Channel ia i lenei taeao fou. Ia e le fia tuua foi se faatalofa i susuga le alii faatonu, le uo mae, le uo pele Pastor Mike Coretta, le faletua ia Saola, faapea le nofo a alo. Ia aemaise paia o le Ekalesia le alofa tunoa i Praise the i Lord. Manukau. Ia faatalofa atu ia ma le agaga faaaloalo ia i lenei taeao fou. Ia o se faatalofa lea o se faafeiloai ia i ou paia ma usa Samoa nei itula o le taeao, le aufaigaluega paia a le Atua, le tino o Keriso, Praise the Lord. ia uo ma paaga aemaise o aiga ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia o lo o ma seelua atu nei ma le susuga i le faletua ia Uliana, ia Praise a le Toa Taito, ia po o Uliana Sua foi, ia le Toa Taito, ia lea ua ma mafuta atu i le taeao lenei, seelua atu foi lenei polokalame, ia ma lou silafia ia o le faletua ia Uliana, faapea le susuga i le faafeagaiga ia le Toa Taito, o i le aua lea, ia lea o lo o vaaia le galuega lenei a Emanuelu, ia i nei Falelauniu i Tafaigata, ia i Samoa i Sisifo. Ia ae le i amataina la le tatou polokalame, ia o le a tuuina atu le minute lenei i susuga i le faletua, ia e fai atu ai foi sana faatalofa ia i lenei itula o le taeao ma le agaga faaaloalo. Ia lau susuga i le faletua. Hallelujah. Praise the Lord. Ia Ia viia le le Atua. Atua i lenei taeao fou. E ofo alofa ma faatalofa i le paia foi ma le mamalu o le tatou aiga mafuta i lenei taeao. E faatalofa i le suafa maualuga, o le suafa e silisili, suafa uma lava. Ia o le suafa lava lea o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Suafa lava lea ua mafai ai ona maua foi lenei avanoa e faasoa ai e ala i le upu a le Atua, ia e tauala atu i lenei nei alaleo, ia aemaise foi o le avanoa ua matou maua, ia ona o le agalelei mai o le Atua, ia e ala foi i lana auauna lau susuga ia Pastor Mikaele. Ia viia le Atua ona o avanoa lelei ua ia tapena ia e faasoa ai foi e ala i le upu a le Atua. Faatalofa foi i le tino Keriso ia o loo faalogologo mai i so o se itu e fia o lenei lalolagi. Ia avea ia o maua leo lenei taeao ia e fai ma faamanuiaga ia te outou. Ia agalelei mai le Atua lenei taeao ia faapena ona i ai lana faauuga ia i maua ia o le a folafolaina pe faasoa i le upu a le Atua. Ia viia le Atua lenei taeao fou. Faatalofa foi i matou aiga mafuta lenei taeao. Ia viia le Atua i avanoa lelei ua ia tapena ia ua mafai ai foi ona maua lenei laolao ia e faasoa ai foi ia te outou e ala i le upu a le Atua. Praise God. Ia le Atua, malo soifua i lau susuga i le Aposetolo le atunuu, viia le Atua ona lenei taeao fou. Ia, o se ka whakaalofa. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Viia le Atua. Ia, ae le i alu loa foi ia le polokalame. Talitonu o le polokalame nei e pule ai le polokalame nei i taimi e uma ai. Hallelujah, praise God. E fai ai ia lou leo e fai ma sui usuga le faatonu, leo pele i le Alii, Pastor Mike Buretta. Ia e faaleo atu ai le agaga o le faafetai i tatou sponsors. Praise God. Foi kamupani a alo ma tama whanau o Samoa faapena ona lagolagoina malosi foi lenei a le Global. Momoli atu ai la le agaga faafetai ona o lea ua oo mai foi ia le malosi o le auaunaga ona e mafua ona o tatou sponsors. Ia lea foi ua maua ai le avanoa ia e fai atu foi se faasoa i nei fale launiu tafaigata i Samoa ia nei itula o le taeao. Ia o le vaega lua nei o le tatou polokalame o Iesu le tali a le Atua. Momoli atu ai la le agaga faafetai tele i le EUP Money Group i totonu o Otahuhu, susuga le Alii Pule ma le faletua ia ma le paia o le aufaigaluega. Le gata foi lea o le auaunaga le Serve with Love Catering ia i Manukau, susuga i le Alii Pule ma le faletua ia faapea le paia o le aufaigaluega. Ia le gata foi lea o le Bravo Automobile, susuga i le Alii Pule ma le faletua ma le paia o le aufaigaluega. Ia le gata i lea, ia o Ekalesia e fia totonu o Samoa, Amerika Samoa, Ausetalia, ia ma Niu Sila. Praise the Lord. Ia ona o le tou lagolago, e le gata i lea o auauna a le Atua ma o latou faletua. Momoli atu ai la le agaga faafetai tele, ia ona o le tou lagolago i lenei foi alaleo ma lenei alaata, ia ua mafai ona auala atu ai foi lenei auaunaga i nei fale launiu i Tafaigata, ia ua lava ia le faalauteleina o le Malo o le Atua. O le matou faamatalaga, o le matou tatalo, ia alofagia e le Atua, le Atua o manuia, ia tatala ia pupuni o le lagi, ia sasaa ma toto ifo faaua na faamanuiaga ia i luga o kou pisinisi, ia le gata foi lea o le Ekalesia Keriso ia ma ana auauna mo i latou uma o lo o faapena ona lagolagoina ia le Global. Ia o le faamatalaga ia e le o ia te i matou se manuia, pau le matou galuega ia o le matou tatalo lea, ina ia faamanuia atu le Atua ma faalua atu ana faamanuiaga ia i kamupani, tatou sponsors uma lava, aemaise le Tino Keriso ma le aufaigaluega paia a le Atua. Ia o lo o tutu mai outou tauau, ia aua lava le faalauteleina o le Malo o le Atua, ia a o tatou i ai ia i le tino nei, ia ma le agaga faaaloalo. O se faafetai puupuu lea, ia e fai au ma sui, susuga le faletua, ia le gata foi lea susuga le faatonu ma le faletua, ia ma le nofo alo, ia i lenei taeao fou. Ia e le manatu o se i ou alu age tasi lava i ina ia tatou o lea ua ou vaavaai atu i ai, ia e umi le aso. Ia faamalulu atu foi pe afai te i ua ou le lauina atu ia lou suafa i le taeao nei. Ia ua silafia e le Atua e misi tulou pe galo i le tagata ia le isi tagata. A o le silafaga a le Atua, ia o le silafaga ati, e leai se mea e pogisa le silafaga a le Atua, na te silafia ia lou suafa po o lou igoa pe afai e misi atu ia maua i le taeao nei. Ia e tatou te le i agai i le faitauina o le tatou tusi. Ia i le taeao nei ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu, susuga le alii faiaoga ia Ulale, ia mai Wellington, ia o tamaiti mai le ai foi lea e tau o Lower Hutt. Ia o lalo lava le taele o le fatu se i ia e afio mai ai pe alaala ai si au uo. E le toe fia alu ese ia lau uo lea Ulale ona o le manaia o le nofoaga lea. A tau Lower Hutt ia o se o lalo a le tulimanu o lou fatu pe sao fatu. Ia, o le tuafafine pele i le alii ia Ana Togia, ia lea ua mafuta mai, ia malo soifua manuia. Faataluaga malo Trump e le toe sau lava, ia o isi tagata ia se i vaavaai atu, ia le susuga i le faafeagaiga le ua pele ia Fatutuu, ia faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua. Ia i lenei itula o le taeao, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia faapea foi ia lea ua vaai atu lea ua mafuta mai ia tina o le aiga. Ia malo soifua manuia mam, viia le Atua. Ia Naia, viia le Alii, ia o le isi ou tuafafine lea e alaala foi o i Amerika. Ia o Julieta Uli, malo soifua manuia sis. Ia viia le Atua, ia e vaavaai atu po o i ai isi lea ua agai mai luga. Ia pe isi sinai lau telefoni lau susuga i le faletua ke ua misi atu ia te au, ou te loga i ai nisi tagata ia ua misi atu. Ia ae o le a le afaina lea itu. A o le a tatou agai atu loa. Ia se i o tatou faalogologo. Ia po o le a foi se feau mo tatou i le taeao lenei. Ia, o le a maua la se tatou tusi faitau ma le tusi lea o Esikielu, lona mataupu e 37. E 14 la fuaiupu ia o le a ma fia faitau atua ma ma faasoa atu ai i le taeao lenei. E i ai le manatu ma le talitonuga o Iesu le tali a le Atua. O lo o i ai se feau, o lo o i ai se faamanatu, o lo o i ai se taulogologoina o lo outou soifua ma lo matou ola i le aoga tupulaga lenei ua tatou i ai. Amen. E taua tele la manatua o le taimi lea, lea e i ai le tusi lea o Esikielu, ua o le taimi o le feagaiga feagaiga tuai. O le taimi na lea e i ai le tusi lea, lea e i ai le perofeta lea. Ae manatua, e le tutusa le taimi lena ma le taimi lenei ua tatou i ai. O le taimi lenei ua tatou i ai, lea ua tatou i ai i le feagaiga fou. Ae o le taua o le tusi lea ma le taulogologo ai, leaga o le aka o mea lelei atalii, lea sa fifi mai totonu o le Tulafono, e pei ona fai mai ia le Eperu e 11, o le Tulafono o le ata o mea lelei atalii. O lona uiga, o mea lelei i aso nei ua tatou i ai, ma le augatupulaga nei, lea sa afifi mai i le Tulafono, pei la o le tusi lea o Esikielu, lea e tautala i ai ia le perofeta o Esikielu. Ia, o se o ma faitau muamua atu la, vese ia e 14, ia ona ma talatalanoa atu ai lea. Ia, e le o i ai se atoatoa ia maua, le tatalo, ia agalelei atu le agaga o le Atua, faailoa atu i le agaga o le Atua ia te oe le te maimoa mai le taeao lenei, ma maua le tatou talatalanoaga ma le tatou fetufaaiga o le upu a le Atua ia i le taeao lenei. O le a mafaitau atua vese sia, ia ma le agaga faaaloalo lenei itula o le taeao, ia lau susuga i le faletua po ua tafaitau faatasi, ia. Ia, ia, na i luga ia te au le aao o Ieova, na ia aveina atu au i le agaga o Ieova, ma na tuuina au i le fanua lagatasi ua tumu i ivi. Ua ia taitaiina ane ai au faasamimilo ai lava. Pauta foi, ua matuā tele lava i le fogaeleele. Pauta foi, ua matuā mamago lava. Ona fai mai lea Lea o ia ia te au, le atalii ia o le tagata, e mafai ea ona toe ola o ia ia. Ona ou tali atu ai lea, Le Alii e, io, ua e silafia lava oe. Ona fetalai mai ai lea o ia ia te au, Ia e vavalo atu i nā ivi, ma fai atu ai, ivi ma mamoe, faalogologo mai ia i le Afioga a Ieova. Ua faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova i nai faauta, Ou te faaulu ane le manava i totonu ia te outou, ona outou ola ai lea. Ou te avane foi ua ia te outou, ma ou faatupuina ae aano ia te outou, ma ufiufi ia te outou fau. Ou te tuuina atu foi le manava i totonu ia te outou, e ola foi outou, ona outou iloa ai lea, o a'u lava o Ieova. Ona ou vavalo atu ai lea e pei ona poloaiina o a'u, ua ou vavalo atu, ae gase faauta foi, o le gaoioi, ona fesootai lea o ivi, o le ivi i lona ivi. Ua ou vaai atu, faauta, ua tupu ae ua ma aano ia te i latou, ua ufitia foi i latou i pau, a ua leai se manava i totonu ia te i latou. Ona fetalai mai lea o ia ia te au, vavalo atu ia i le manava, le atalii o le tagata, inā vavalo atu ia, ma e faapea atu i le manava, o loo faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova, manava e, inā sau ia mai matagi e fā, ma ia manava atu i ia tagata pasia, ia latou ola ai. Ona ou vavalo atu lea e pei ona poloaiina o a'u. Ona ulu ane lea o le manava i totonu ia te i latou, ona latou ola ai lea. Ma tutū i luga i o latou vae, o le itutaua e matuā tele lava. Ona fetalai mai lea o ia ia te au, le atalii o le tagata, o ia ivi o le aiga uma ia o Isaraelu, faauta, ua latou fai mai, ua mamago o matou ivi, ua faaumatia lo matou faamoemoe, ua fano lava i matou. O le mea lea, ia e vavalo atu ai, ia faapea atu ia te i latou, ua faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova, faauta, lou nuu e, ou te lagaina o outou tumau, ou te avae outou ai o outou tumau, ma aumaia outou i le laueleele o Isaraelu. Lou nuu e, tou te iloa o a'u lava o Ieova, pe a ou lagaina o outou tumau, ma avae outou ai o outou tumau. Ou te tuuina atu foi lou agaga i totonu ia te outou, e ola ai foi outou. Ou te faanofo filemuina foi outou, i lo outou lava laueleele, ona outou iloa ai lea, o a'u lava o Ieova, ua ou fai atu ai, ou te faia foi, o loo fetalai mai ai Ieova. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Viia le Atua. Hallelujah. Praise God. Ia, Samoa ma le au kerisiano ma le au faatuatua i le taeao. Hallelujah. Praise Ia, o veses la ia, o lea o le a ma faasoa atu ai, ia ma talatalanoa atu ai foi i le taeao lenei. Po o le a se feau, po o le a se faamanatu o i ai totonu o veses ia, leaga ua uma le taimi o Esikiele. Tatou te le o i le taimi o Esikiele, e ese taimi nei ua tatou i ai. O Esikielu, ua sa i ai le taimi o le feagaiga tuai. Amen. Ae vaavaai lelei i le mea lea ua tupu i i. Amen. O le foi lea, o le finagalo o le Atua, na faailoa i lana perofeta o Esikielu. Se ua amata laitiiti atu ai faapea i tua i sina tama'i history. Foi lea i le taimi lea, leaga e tatau ona tulou, e tatau ona tatou malamalama. Po o le a tonu lava le taimi lea. Po o fea foi lea e i ai Esikielu. O fea o i ai Esikielu. O fea le specific place, le nofoaga tonu lava, o lea e i ai le perofeta, lea e tupu ai le mea lea. O le ala la lea, se i ou foi laitiiti atu ai, se i talatalanoa laitiiti lava foi lele i le history o Isaraelu, ia ma le perofeta la lea o Esikielu, lea e tautala i i, lea na ia tusia i lalo ia. Ia. Tasi lea tusi perofeta tele po o le tulou, po o le perofeta lapoa i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Le tagata nei igoa ia Esikielu. O le taimi lea, o le taimi lea lea ua faatafea le nuu. Ae vaai nei le chapter muamua, na e tau mai ai i ina. le mea sa i ai. Fai mai sa i tafatafa o le auvai o Kepara. Sa i ai le tafeaga a Saiva. Manatua, o le taimi lea, o le taimi lea o Southern Kingdom. O Isaraelu i lalo i Ierusalema. Lea sa i ai tribe e tolu. Tolu lava tribe sa i ai i la lua. Na toe faapipii mai tusa o Peniamina ma Iuta. Le aualii ia na o mai na tuli e Mose o mai e ese lava la tali. Fai mai tatou o i ai. E foaiga mai e le Atua le eleele ia. Pau lava la na tagata na fai mo laua le mea lea tau Ierusalema, po o le Southern Kingdom. A o le toasefulu, o latou na lea fai mai fekagisi. Fai mai a tatou vaai tagata o le nuu pei ni sauai. A vaai tagata lea ia tatou pei a tatou ni se. O le mafuaaga tonu lava lena na ala ai ona sipiliki e le Atua le nuu. Ina ua oo mai i le mea tau o le nuu folafolaina, lea na o la le toaiga na fekagisi tagivavale, lea na ave i luga. 10 tribe, lea na o fai lea le Malo i luga o lona laumua o Samaria. 10 tribes. Ae lua tribes lea na i lalo i, lea i lea tautala mai ai la ia le perofeta i, sa i ai la le perofeta i le taimi lea, o le taimi lea, o le taimi o le tafa, o le foi ua ave exile. Lea ua ave faatagatautau. E ke maua la i luma se i u koe foi le kiki ai luma faletua. Se i faitau mai ngai foi upu nga se lua ngai e ngā. Ia, o le Esekielu muamua, lea ua toe foi i e tau aumai se history. Se i iloa tonu lava, po o fea tonu lava le mea lea e i ai le perofeta. Manatua perofeta ia na sosoo i le taimi lea, Esekielu ma Tanielu. Ae tilotilo la ia Esekielu, e ese le mea na ave e le Atua talai ai. A o Tanielu, na i totonu o le o le maota o le tupu. Sa i totonu o le maota o le tupu Tanielu. O le perofeta le, e le sa i tua. Sa i tua le mea lea se i le nuu. Lea la e se i faitau atu nai fuaiupu ia tau amatamata atu ai. Fai mai, o le 30 o tausaga, o lona 4 o tausaga, o le aso 5 o le masina, na ou i ai ma le tafeaga. Sa i ai la le perofeta i le tafeaga lea. O le isi mea lea fia taumafai tau faamalamalama laitiiti, po o le tafeaga lona fia lea. Ia, o le mea la e manino lelei, leaga lea e tau mai la le igoa o le tupu. O le tupu ai, o le tupu o Southern Kingdom, o le tupu o Saiuta. Fai mai, fai mai, na ou i ai ma le tafeaga e lata ane i le vaitafe o Kepara. Ua avanoa mai i le lagi ona ou iloa lea o faaaliga mai i le Atua. O le vision. O le visions. O visions. E le tasi la se vision na iloa e le perofeta nei. O le matuai tele lava lea e tau uma mai lava e le perofeta vision na faaali e le Atua ia ia. Ae tilotilo foi le perofeta lea, e ese foi lana faiga o lana talaiga, se i uma tatou o i ai. Fai mai le fuaiupu, fai mai o le 5 o aso o le masina o lona 5 o tausaga lea, o le tafeaga a le tupu o Iakina. Ia, lea la ua tau oo mai i le mea lea e taumafai au ia tau avatu foi lele. I le mea tonu lava lea e i ai le perofeta, le perofeta lea. O le perofeta lea, e le i galue i totonu o le fale o le tupu pei o Tanielu. O le perofeta lea o Esekielu, na galue i le mea sa i ai le nuu. O ia la lea, lea na faaali ai le Atua, lea na aoao e le Atua, lea na feed e le Atua, ae le i alu la o le nuu, o le nuu o Isaraelu, o le matua matautia. Vaikiga na faatafea ae latou te le iloa le latou Atua. Faatafea ai oo atu, ifo i tupua uamea, ifo i faatagata, ifo i faatusa. O le mea tonu lava lena. O lea e i ai perofeta lea. O lea la i fea, i tafa, o autafa o le auvai o Kepara. O i sa i ai, o i sa i ai Esekielu. Sa i totonu o le tafeaga. A o le fesili, o lea e tau mai ia le igoa o le tupu o Iekonia. Ae tatou te le iloa, Ioakina. Ae tatou te le iloa po o le tafeaga logofia lea. Ae manatua, ae faitau le Afioga Paia a le Atua, e faatonu lelei na sau ia Nepukanesa i Ierusalema. Sau muamua Nepukanesa, faiaiga. Faiaiga i le tama o le alii lea o Iakina. O tagata uma ia. Lea pei ona ou talanoa atu i tupu, na tupuga uma mai le tupu e igoa ia Iosia. Na fatioki lea e Farao Neko ia Iosia ona ua oso vale. O la e sau ia le tupu o Aikupito e alu e tau ma Asuri, le tupu o Asuri. Ae oso vale i le tama o le tama o le aualii ia. Po o tama o le aualii ia, aua e toatolu fanau a foi lea le le tupu lea o Iosia. O le tagata muamua o Iosasa. Ia, o le tagata lona lua, lea na faaigoa ia Matania. Ia, ma le tagata mulimuli e tolu, o le tagata igoa ia Setekaia. O fanau la ia e toatolu. A o le tagata lea tau mai i le tupu lea tau mai i, o Ioakina. O Ioakina la, o le grandson o le tupu o Iosia. Lea e maua nei a pe tago e faitau ia le lua le nofoaiga tupu, e ke maua i ngā ia le aualii ia. O le tama sa'o o le tagata lea, o le igoa, pusa o fanau lea foi a Iosia, o Ioasasa, o Eliakimo, ma Matania. O le aualii na sui o la igoa, o Eliakimo, na sui lona igoa ia Ioakima. O Ioakima la, o le tama o le alii lea o Ioakina, lea tau mai tonu i, lea tau mai i, lea sa i ai le tafeaga. Lea po o e tau maua mai le mea lea tau mafai atu ai, foi lele ina ia tau malamalama. Ma tatou malamalama ma iloa lelei, po o fea tonu lava lea e i ai le perofeta lea o Esekielu. Ea, atonu lea ua manino mai. Sau muamua Nepukanesa, sau e le manumalo le tama o le tagata lea o Ioakina, le tagata lea igoa ia Eliakimo, o lea na sui la lona igoa ia Ioakima, sui e Farao Neko. Ae sau Farao Neko alu ma lona uso matua igoa ia Iosasa. Sui le tupu, sui le igoa. O le tagata la lea igoa ia Eliakimo po o Ioakima, e ona lona atalii lea o Ioakina, Ioakina, lea tau mai tonu, lea tau mai Esekielu i ana tusitusiga. Ia, e vaai i le aiga o tupu Iosia, na oo uma tagata i le tupu. Tai pei la o lona grandson lea o Ioakina, le atalii o le alii lea, lea na sui e Farao lona igoa ia Ioakima. Ia o le isi ona atalii lea igoa ia Matania, lea na sui la e Nepukanesa le igoa. O le tupu lea, na sau Nepukanesa e sau muamua, e le, na sau faiaiga i le tama o le alii lea o Ioakina. Alu loa tatai uma mai lava tagata i Middle East. Ae o mai loa la, ae o le matua o le tagata lea lea ua see mai e fai ma tupu na ua oti lona tama, na o le 18 tausaga lona matua. E sau la ia ia Nepukanesa i le sauga lona lua, e laitiiti le tupu, e inexperience. E na te le iloa tau ni taua, na te le iloa fai se plan. O le tagata lea na surrender ia Nepukanesa, le tagata lea igoa ia Ioakina, lea tau mai e Esekielu i ana tusitusiga. O le tafeaga muamua la lea o le nuu, lea na o ai le perofeta lea. Talitonu, na o ai foi ma Tanielu ma Sataraka, Mesako ma Apeteniko, le tafeaga muamua lea. Leaga e uma loa Esekielu, oo atu loa ia tusitusiga i le perofeta o Tanielu. Ia, masalo lea ua tau maua mai le mea lea e taumafai atu ai. O lea la sa i ai le perofeta i. Ae e vaavaai foi la i ai le amataga le fuaiupu muamua. Fai mai a, sa i ou luga lea, le aao o le Atua. Samoa ma le au kerisiano ma le au faatuatua i le taeao nei. Ae tatou vaavaai nei i le talaiga a le perofeta lea. E ese a. E ese a le ke iloa. E le e pe laitiiti se taimi na savali ai le perofeta lea. Pe e le o taua mai foi e le tusitusiga a Esekielu, faapea ona alu atu ai lea o ia i le asini, pe alu atu ai lea o ia i le kamela i lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Ae vaavaai, o le a le mea lea e tupu i i le talaiga a le tagata lea? Fai mai na ave le agaga o Ieova. Ae faitau nei e le Afioga Paia a le Atua ma le Tusi lea, sole, e tele na ave le agaga tama lea. Faafefea ona tatou faamaonia mea faapea a le Atua? Lea na maua ai lea na maua ai Filipo. Lea na fai atu le agaga o le Atua, alu i o i le auala e alu ifo i Ierusalema i Kasa. Lea na alu atu la e sau ai le eunuka. A le kupu o Etiopi. Ia faafega alu ia, fai mai na ave le agaga. Faapena uma le mea lea e tupu i le talaiga e pei o le futa lea. O le tele o taimi, o lea fai mai, o isi taimi aapa mai ia le Atua i le fuafuaki o lona ulu. Ituaiga ulu foi ia e uumi pei se rasta. Ia leaga la e lelei ia lau umi aso ia sa taaiai lelei. Ia ma magoa lelei. Ia o rasta i le vaitaimi ia ua faatautau mai. Ia, lea la ua faalogo i ai, fai mai ua ave loa i le agaga o le Atua. Vaai foi la i le mea lea na ave i ai. Fai mai na ave ave le fanua laugakasi. Avatu lava pei o la e alu atu le helicopter. Avatu lava le helicopter, alu atu lava tu i o, oso i fafo. E pa tatou vaavaai lelei i le mea lea e faamatala mai e tele o taimi e pei o le feka lea na ave le agaga o le Atua. I lana talaiga. A o fea lea talai? Lea talai, lea talai solo ai i totonu i le mea lea, lea nonofo ai le nuu i tafatafa o le, avatu i lea camp, avatu i lea camp, avatu i lea camp. Seia oo lava i le taimi na ave ai le agaga o le Atua ia pei o le feka i fea? Ave toe tilotilo, faatilotilo i Ierusalema po o a mea a toeaiina lea na la e nonofo i Ierusalema. Tagata lea nonofo i Ierusalema na o tagata matutua, na o toeaiina ma loomatutua ma tagata mativa. A o tagata ia na faatafea uma e Nepukanesa, lea i ai ma le perofeta, lea i ai ma le kupu lea o Iokonia, Iokina, Ioakina. E manaia ia o le tala foi lea ka tilotilo ka ita i ai i le valaauina o le perofeta. E le i valaau e alu i se isi mea, na valaau e toe alu ai i lona nuu, toe alu ai i ona tagata, e malamalama i le latou gagana. E le o se gagana faamatalanata e alu atu talanoa atu i le gagana, malamalama ai tagata. A o le faalavelave o tagata, o le matuai ula vavale o le nuu e matautia. Tapena le le Atua o le perofeta. E le gata fai mai ou te faia lou muaulu ia malo, lou muaulu pei o le malo o Samira. Aisea, lea na alu e face le nuu. Paipele o le mea lea lea ua ma talanoa atu i le chapter lea. O upu ia, o upu faaperesitana e faatatau i le nuu o le Atua, o Isaraelu. Lea la ua uma le taimi lea, faafefea le taimi lenei ua tatou i ai? O lea o lea le auauna a le Atua lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Lenei ua tatou i ai. Ia o lea e i ai lava perofeta, fai mai isi ua le toe i ai ia ni perofeta. Ia ae lima meaalofa tagata a le Atua. O le perofeta, o le aposetolo, o le fai evagalia, o le faifeau, ma le faiaoga. E lima, fivefold ministry. O le taimi la lenei ua tatou i ai, e le pei o taimi ia. O le taimi lenei, o le Ekalesia Keriso, ei oe lea e te maimoa mai le taeao lenei ma maua lea te faasoa. O tatou o Isaraelu faaleagaga. O le a? O le Ekalesia Keriso. O lea la e tapena le Ekalesia Keriso. Faapena foi le mea lea na tupu i le nuu. Aisea na ala ai na tuli e le Atua le aposetolo? Se i tau o le nuu, se i tau o ese mai le amio lea. Lea la e manino lelei mai a la i le fuaiupu mai na avatu lea o ia, fai mai ua ave tuu i le fanua laugatasi. Ia lea ua land i, fai mai le fuaiupu e lua, mai ua ia faa ua ia taitaiina ane au ai faakamiromiro. Vai, ua taunuu, lea ua land i le fanua laugatasi. A lea la ua taitai ua faakamiromiro, faamatamata. O le mea lea lea ua fai. Ua faamatamata le perofeta i i po o le a le mea lea e tupu i i le. Ia o le tele ia o se aoaoga mo tatou. I le taimi lenei ua tatou i ai, e i ai taimi e auiga atu ai oe le Atua i le mea la e finagalo le Atua e ave ai oe, e te alu e fai ai le ministry. E te alu e tau i ai le finagalo o le Atua i nofoaga, aemaise lava nofoaga foi e pei o falepuipui. Nofoaga foi e, foi lele, rough places. Nofoaga la e tele ai tagata la lautele iloa le Atua. E tusa lelei ma le taimi lenei ua tatou i ai, tusa o le tatou tiute lena. Ia, lea la uma atu le fuaiupu lea faletua, ia na ua foi lea e fai mai ia, la foi se mea ua faailoa atu e le Atua ia te oe, ia ua ka faasoa i le taeao lenei. Lea la, lea la ua faakamiromiro, ma faamatamata, Ae te i la ua tau atu ai loa la i matamataga lea, sole, o le matuai tumu o le area lea, po o le fanua lea, po o le eleele lea, mo mea o ivi ma mago. A, o le matuai tumu o le fanua. Lea ua faamatamata i ai ma faatilotilo i ai ia le perofeta. E Ieova ia le Atua i le mea lea ua ave i ai. A, lea fai mai le fuaiupu e 3. Fai mai, ona fai mai lea o ia ia te au, le atalii o le tagata, a, e toe ola e ia ivi, lea ua fesili ia le Atua i le perofeta, pe toe ola ivi ia. A, ia le manaia ia o le tali a le perofeta. A, ngai e ngā le verse 3. Fai mai, a, faauta foi o matua mamago lava. Ona fai mai lea o ia ia te au, le atalii o le tagata, e mafai ea ona toe ola o ia ivi, ona ou tali atu ai lea, le Alii e, Ieova e, ua e silafia lava. Ia, lea ua taunuu. A, ave le agaga, lea ua taunuu le nofoaga. A, le finagalo le Atua, e ave i le perofeta. A, se i tilotilo la i mea ia. A, ia, po o le a le mea le finagalo ai le Atua i le perofeta, po o le a lana galuega, po o le a lana mea e fai i le mea lea e ivi ma mago. A lea ua faalogo atu, ua fai mai le fesili, e toe ola ea nei. A, ia lea ua faalogo i le tali. A, e le malamalama le perofeta pe, a, la e sao a le tali e le perofeta. Ua e silafia lava Ieova. Ia, ma le agaga faaaloalo, Susuga Faletua. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. Faasoa i lau susuga i le Aposetolo. Ia, le Alii. E matagofie foi le upu a le Atua ua faapena ona Ia le Alii. Faasoa atu ai i lenei taeao. A, o le autū o le matusi faitau e faapea, Ia. E i ai le mana i le upu a le Atua. Praise the Lord. A, Ia le Atua. A o i le a o talanoa ai foi ma faasoa foi le susuga i le Aposetolo lenei taeao e ala i le matusi faitau. A, Glory. Fai mai le, pei ona i ai le fuaiupu na e muamua, fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai, sa i luga ia Esikielu le agaga o le Atua. Fai mai ona ave lea e le agaga o le Atua ia le perofeta lea o Esikielu. Fai mai ua ave ua tuu i le fanua laugatasi. Amene. Fai mai le tala a le Afioga Paia le Atua, fai mai o le fanua laugatasi lea, fai mai ua tumu, fai mai e tumu i ivi ma mago. Amene. Fai mai ia, fai mai lea o le Afioga Paia le Atua, fai mai ua avatu la ia e le agaga o le Atua le perofeta. Fai mai ua faataamilomilo, a, ua ave faavaai foi lele i ai i totonu o le fanua lea. A. Fai mai lea o tala o le manaia la o le pei ona talanoa le aposetolo i lenei taeao i le fuaiupu lea e 3. A. Fai mai na fesili le Atua i le perofeta lea o Esikielu. A. E toe mamago ea ia ivi. A, ae o le manaia o le tali a le tagata ua na te iloa lelei le Atua. Amen. Manaia ia o le tali a le perofeta na tali ai le Atua. Fai mai tala a le Esikielu, fai mai, le Atua, e te silafia lava e oe. Aisea, laga e malamalama lelei Esikielu i le Atua le auauna ai. A, e mafai e le Atua, o le Atua na te mafaia so se mea. A, e mafai e le Atua ona toe faaola mai ivi ia. A, Praise the Lord. E le i faapea na fesili le Atua i le perofeta, e fai mai perofeta, tailo. A, pei o le tele o tatou, a, ae fai mai na fesili atu le Atua ia Esikielu, fai mai tala a Esikielu, le Atua e, e te silafia lava ia. A, ona e, o le perofeta lea o Esikielu o se o se tagata foi e pei e foliga mai e matua mafanafana lelei le mafutaga e o se tagata e loko i le Atua. A, e o faatasi ma le Atua pei ona maua le fuaiupu fai mai, sa i luga ia te au le aao Ieova. A, fai mai na aveina foi au e le agaga o le Atua i totonu o le fanua lea. A, e le i ave fua foi e le Atua le perofeta i totonu i le fanua lea. A, a tuu mai foi la i le olaga ma le soifuaga lea tatou te ola ai. A, e le mafai ona tatou o i totonu o ituaiga fanua faapea. A, e leai se mea o le a tatou o ai fua i totonu o ia mea ua e a, ae fai mai na ave ai e le Atua ia le perofeta o Esikielu. A, fai mai lea o le fuaiupu lena e 4. Fai mai ona fetalai atu lea o ia ia te au, ia e vavalo atu i nā ivi, ma fai atu i ai ivi ma magoi, faalogologo mai le Afioga a le Atua. Fai mai ka la le Atua ia Esekiele, fai mai, vavalo aku i ai, vavalo aku i ai le upu a le Atua. O le manaoga o le Atua i le perfect, e kago e ka'u aku le upu a le Atua i ivi ia. Amen. Na le, o le faigofie ia o le finagalo o le Atua. Na fai mai ia o le Atua ia Esekiele, fai mai vavalo aku i ivi ma magoga e faalogologo mai le upu a le Atua. A o faalogologo mai foi la le aiga o le Atua ma le tino Keriso lenei taeao. O le a le ituaiga e i ai taimi e oo mai ai le mago faaleagaga i o tatou tagata auauna i le Atua. Ae fai mai le upu a le Atua lenei taeao, fai mai, Amen. Ivi ma magoi e faalogologo mai ai le upu a le Atua. Tusa o la ua manao le Atua e perfect aku ia le perfect le Esekiele, e kago e ka'u aku ivi ma mago lea le upu lea le Atua. O e faapena foi la se manaoga foi ia i tatou o lo o tatou taulogologoina le upu a le Atua i luga o upega tafailagi. Atonu o lo o i ai foi nisi o lo o faalogologo mai lenei taeao, Amen. o lo o i ai mea o lo o mamago faaleagaga ai o tatou tagata. Leaga e tele magogoai e ia mea e oo mai le mago faaleagaga ia tatou, o le popole, o le atuatuvale, o le loto tiga, o le loto le faamagalo, o i ina e ala mai ai le e mamago ai o tatou tagata faaleagaga. A o le aoga la o le upu lea a le Atua i lenei taeao, e toe faamanatu ai i tatou e i ai le mana i le upu lea a le Atua. O le matautia na o mea e faia e le upu lea a le Atua. Pe a tatou tagofi e ta'u atu i tagata. Pei ona o le manaia na o fuaiupu pei ua ta faitau atu i ai. Fai mai na foi nei, e le i faatuai ona fai e ona gaioi Esekielu i le finagalo o le Atua. Ona o le manaoga foi lea o le Atua, ia ola le agaga o le tagata. E malamalama lelei le Atua e mafai ona ia toe faaolaina ia ivi ia lea ua faavaai e tagata o le Atua. O le manaoga foi o le Atua, ia iloa e Esekielu, ia faavaai ia le perfect i ona vavega. A tatou mafaufau ai i mea i ivi ae mamago, ua leai se aoga, ua leai se faamoemoe, ua lafoaiina. Ae faafetai i le agaga o le Atua. Fai mai na foi nei, na fai atu le Atua i lana perfect, pe vavalo i ai ivi mamago. Ma le pau lava e faalogologo mai le upu a le Atua. O ai foi la o mafuta mai lenei taeao o a foi nei, ua amata ona sau le tau mamago ia sau le mago faaleagaga. Le aoga lena o le upu lea le Atua i lenei taeao. Viia le Atua. Praise the Lord. Pei o le manaoga lena o le Atua. Ia ola o tatou agaga e ala i le upu lea le Atua. Viia le Atua. O le matautia na o mea e fai e le upu lea le Atua. Le kioa fai mai le tala a Tusi Paia fai mai o le upu lea le Atua fai mai e pei o le totō ifo o le ua ma le kiona mai le lagi ae le toe fo'i atu i ai. Fai mai ae faasusuina ai le laueleele ma fua mai e fai mai ona totogo mai ai lea, fai mai e tupu mai ai se itoa. Ua faatusa e le Atua lana upu. Fai mai a pau ifo i le eleele, fai mai e le toe fo'i atu. Aisea? E faasusuina ai o tatou tagata. E manaomia o le upu a le Atua. E le gata i na toe faaola ai o tatou ivi ua mamago, ae faasusuina ai o tatou loto. Ona e i ai taimi e oo mai ai le mago faaleagaga i a tatou tagata auauna i le Atua. Ae fai mai o le aoga o le upu a le Atua, fai mai e faatusa e le Atua lana upu i le ua ma le kiona e mai le lagi. Fai mai e pau i le eleele e le toe fo'i atu. Fai mai e faia le mea e loko i ai le upu a le Atua. Amen. So o le mea e manuia le mea e auina ai le upu a le Atua. Faapena foi la na manuia le mea na auina ai e le Atua lana upu i totonu o le fanua laugatasi lea sa i ai ivi mamago. Na fai foi le mea e loto i ai le upu a le Atua. Le na pei ona sa faitau ai lenei taeao. O ka o se faamanuiaga foi i le loto lenei nei upu lenei taeao ia i le olaga ma le soifua auauna i le Atua. A o se toe faamanatu foi i o tatou tagata o mea uma lava e alu i ai le upu a le Atua fai mai e ola e upu mea so o se mea e pau i ai le upu a le Atua fai mai e ola lona uiga e ola le upu a le Atua e i ai le mana i le upu a le Atua e matautia foi mea e fai e le upu lea a le Atua. Lau susuga le aposetolo. Ia, malo faasoa. Praise the Lord. Susuga le faletua. Ia, ou te ia aua lea ua e alu i ivi. Praise the Lord. Ia, ou te toe fia alu ai i le perofeta. O le perofeta, o le tagata lea foi lea na te ua filifili e le Atua na te avea ia lana upu o ana feau i lea taimi. Faaaoga la e le Atua perofeta i le taimi lea, ia aemaise le feagaiga tuai. E auina atu e le Atua lana perofeta i lea mea ma lea mea ma lea mea ma le se mea o lea finagalo tai pei na mea lea e tupu i le perofeta o Esikielu. Praise the Lord. Ou te fia vaavaai foi lele i le tapenaina o le perofeta. A tuu mai foi la i le taimi nei ua tatou i ai, o lona uiga, o le galuega lea tatou te faia, o le galuega lea na fai e Esikielu. Amen. Pei foi o lenei galuega, lea ua ma auauna atu ai ma le faletua i le taeao lenei. Praise Ia the e le o se feau o se isi lea ua ma omai ta'u atu. Amen. Tulou Samoa ma lau sila mai moa le taeao lenei ma lau faafogafoga. Leai, e le o se upu a maua, e le o se mafeau. Amen. Praise O le feau a le Atua i le taimi lenei ua tatou i ai. Ae vaavaai foi la i le tapenaina e le Atua o le perofeta. Pe a faitau atoa le tusi o Esikielu, fai mai na fafaga e le Atua ia perofeta i le tusi taai. Ai tulou, ai maoga. A tuu mai la le taimi nei ua tatou i ai. So, e tatau foi la ia tatou tulou Samoa ma le aufaigaluega Amen. paia a le Atua i le taeao nei ma mea tau o le tagata o oe o le auauna a le Atua. Praise We need this. E magaomia lea le fafagaina o lau susuga ma maua i le upu a le Atua. Praise Ina ia tatou maooga i le upu o le Atua. Ma ia tatou iloa le finagalo o le Atua Praise ma le feau o le Atua. Lea la e alu e tau i o. Hallelujah. Lea la e alu e tau i o i sea, le nuu o ai. O lou nuu o tagata Samoa, ma ke le o feganui atu. Le ma te faa-Samoa atu le gagana. Le fai mai le Atua, o ke auiga atu oe. I lou lava ma ou lava tagata. O ke le auiga atu oe i se nuu foi lele gagaga faigata na e malamalama i ai. A vaai foi la i ai i le matagofie tele o le o le tatou, o lea ua ou faasoa atu au ia ke fia alu i le perofeta. A taumafai isi taimi ua oo i ivi. Aua o lea ua faasoa atu le faletua, manaia. A le uiga o lau tala, ou te fia alu i le perofeta. Tilotilo i le perofeta, le tapenaina o le perofeta, leaga o le taimi lenei ua magaomia ni perofeta. Ua magaomia le aufaigaluega a le Atua, ua sigasina le saiko, pei o upu a Iesu i sigasina le saiko a ua leai se aufaigaluega. Lea la ua e faalogologo i ai i le taeao lenei. Ia, o le taimi lenei, ia vaavaai na feaveai ia, e leai ma se mea na popole ai ia, ia le perofeta tau sailiga o soga pasese e alu ai i Ausetalia, pe alu i Amerika, pe alu i Fukuila, pe alu i Niu Sila. O ai na feaveai ia le perofeta? Na ave le agaga o le Atua. Faafefea tatou, le au faatuatua, pe afai o tatou le aufaigaluega paia a le Atua, o tatou o aga auauna, se aua te popole, tatalo, anapogi, te i au e faalogo atu, lau totogi mai e lou pasese ae te le iloa po o ai. Amen. Aisea, e galue mai le Atua faapena, pei o le mea lea. Aapa atu o le Atua i le ulu o le alii lea, fai mai nai ave le agaga. Ave a ave i le mea e le finagalo le Atua. Hallelujah. Le nofoaga lea le finagalo le Atua, ave i oe, ave i au, ave i tatou. E i ai le mea le finagalo le Atua i i. E pei la mea lea ua ave, lea ua ave i ia, le mea tele ai ivi. A o ivi ua matuai magopoto a. Na na pogi atu ai le musikaleti le isi toeaina le faaolaina mu loa. Aua o mea na e te maua ai tama na ia ivi mamago. Te maua i mea na e ulaula ai le aualii. Ia ua seasea foi toe ula toeaiina musikaleti. Ua ese lava latou mea la e ula. Hallelujah. Ua vaai, ua matua latalata mai e a, una sina tamai emo a sina uila mu atoa le mea. Praise the Lord. A o le finagalo o le Atua. Ea, ia ola, ia ola ia. Hallelujah. Ia ola ivi. A lea tau mai i fai mai o tagata ua fasia. Praise the Lord. O le fesili, o ai na fasia? O lona uiga na ala na oti e, tagata ia, ua fasia, o ai na fasia, na fasia e le Atua. Faaaoga e le Atua isi tagata mai fasia, ona o le a? Ona ua latou le tausi le poloaiga ma le Tulafono a le Atua. Tapena loa e le Atua ia, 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 Papelonia. E omai e avatu, avatu fasioti i. Tele tagata na ave faatagata o taua na avatu fasioti i o. Isi ava tulou, avatu isi tagata sali i fafo mata. Pei o le tupu 20 o Ioakina, o le tupu 19 o Saiuta, o Setekaia, lona uncle, po o Matania. Le tulou, le na sali i fafo e Nepukanesa ona mata. Avatu loa i o i Papeligia, avatu la i lona nefi, lea o Ioakina, lea tau mai Esekieli i. Atu loa oti ai o, oti tauaso ai totonu o le falepuipui. Amen. A la e ola ai lona nefi, Ioakina. Pau lava lea o le tupu o Southern Kingdom, na ola, na nofo ai i ina i Papeligia, ma ai ai i le laulau o le tupu, ave i ai ana tufaau. A o le tagata lea e igoa ia Ioakina, lea e tau mai la e le perofeta o Esekielu i lana tusi lea, i le chapter 1. O le uiga o lau faamatalaga foi lea, i le mea lea tau o le perofeta, ia po o oe foi, ia ma maua ma tatou uma oe o le auauna i le Atua. Manatua lea na fai atu le Atua, e toe ola. A ma sao lele le tali a. Na ua tali mai a ua le Atua, ua e silafia a. Na o oe na e ke silafia ngā mea o ke le iloa. Praise the Lord. O le a le mea lea na tupu i? Le a le mea lea na ave e le Atua i le perofeta o Esekieli, na ave i le mea tau o le pule, na ave i le authority, prophesy, vavalo, vavalo i ivi ia. Praise the Lord. Le a le mea lea ua avatu e le Atua i le perofeta, lea ua avatu le mea tau o le pule, ua ia ave ai le authority. Ke iloa Samoa, o le finagalo e le Atua se aufaigaluega, o le finagalo e le Atua ni Esekielu. O le tele ia o mea o le ivi mamago i totonu o Samoa tulou. Amen. Ae leai se perofeta e alu i ai. Lea la ua faalogologo mai taeao lenei. Praise the Lord. Afai foi o gae ua e alaala i Australia, po o Niu Sila, po o Amerika Samoa, po o Hawaii. So o le tele i o nofoaga le fia ave i ai oe. Le saili se aufaigaluega. O sigasig le saiko. Ae leai se aufaigaluega. Praise the Lord. Pei foi la o lenei taeao. E matalitonu lava maua, ia o maua foi o auauna le Atua. Le ma te fia tufa atu le mea. Na fai le na tupu i. Lona uiga, e le fai tupu le auga tupulaga ni kau i. Le mea o le ivi mamago le i ai. Amen. A o fea le i ai? Le mamago i totonu o le Ekalesia Keriso. Yes. O le e matuai tumu ai ivi mamago i totonu o le Ekalesia Keriso, tulou Samoa ma lau faasausauga i le taeao. Praise the Lord. O fea le mea lea na auiga ai? Na auiga i ona tagata. O fea mea tatou te o ai? Se tatou te o i o tatou tagata. Tatou o i totonu o le Ekalesia Keriso. Vaai ivi le mamago i totonu i. Ae a le aumaia la, a tatou le maua la le authority. Yes. Po o le pule mai e le Atua ia te oe. Na e te maua le Mareko 10. Le pule lea na o ma le aukalai foi e 72 le aukalai. Lea na foi mai ua olioli ua fiafia, ua o i fafo kemoni i tagata. Ae fai atu Iesu, aua ne i outou olioli i le mea lena. Pau lava le mea tou te olioli ai, ona ua tusia outou igoa i le lagi. Aufaigaluega, uso ma tuafafine i le Alii, le au faatuatua i le taeao lenei. Afai o oe o le tagata faigaluega, pei foi o maua. Amen. O kou uso ma kou tuafafine e vaeao. Ua e silafia ua. Ua kusia ala ua kusia. Glory, hallelujah. Tatou galulue fiafia. Tatou galulue mautinoa, ua sigasina le se ua tele mea la e mamago ai ivi, even inside the Church of Jesus Christ. O totonu ai i le mea lea, le fia ave i ai oe. Totonu e le sentiga oe e le Atua i se isi mea. O ou lava tagata, o lou lava aiga, o ou lava uso, o ou tuafafine, o ou nieces, o ou nephew. E fia auiga i ai oe e le Atua. E tau la i ai lea, le fina, ua fa, le ua ave le, ua fetalai mai le Atua. Ua faapea ona fetalai mai o le Atua. E mea le fia maua e tatou, ia tatou maua le pule, ia tatou maua le authority. La le mea tou te fai ai. Fai mai, ou te avatu ia te outou le pule, e soli ai gata ma akarava. E kukuli ai fafo kemoni, e faatutū ai e ua oki, e faamamā ai le pele. Le pule ngā, le ua ave i. Le ua ave i e le Atua ia, i perofeta o Esikiele. Thank you, Le ua ave i. Tāua tele la lo tatou malamalama. I le auga tupulaga nei ua tatou i ai. Leaga ua afai na ave i o le pule e le Atua ia Esikiele. E alu ai i lona nuu ma tagata o lona nuu filifilia. Just the same as us. Le ua mai le pule le ia tatou uso ma tuafafine i le Alii, le au faatuatua, le au paia ma le au pele i le taeao lenei. O le a lau mea fai le pule? E le o le pule ke fia pule i lou uso ma lou tuafafine, o ou aunties ma ou uncles, leai. O le pule faamalolo ai se mai, faamalolo ai se agaga. Ia, o le pule lena, lea ua foai i le pule. A le fai mai le faa-Samoa o le vavalo. Ia, fai mai le faa-Peretania o le prophesy. O le prophesy o le foretell and predict le uiga. Lona uiga la ke tautala. La ke tautala i le mea e te iloa, lea la a fai e le Atua taeao po o nei. E te iloa le perofeta moi, na ua fai atu a nei a taunuu taimi nei. Amen. O isi perofetaga taunuu taeao, le isi perofetaga e faatali pe fia tausaga faatoa taunuu. A lea la ua e faalogo i ai i le taeao, lea ua maua e Esikiele le pule. Amen. Lea ua fai atu ua faafetalai mai i le Atua. Ivi ma mamoe. E lua. E lua taimi lea na vavalo ai lea tau mai i. O le taimi muamua, lea ua fai mai, ia e vavalo atu i ivi. Vavalo loa. Ia o mai loa ivi, pipii faatasi tilotilo atu o ifo aano. O ifo ma le pau. Mea uma tilotilo atu na taatia mai sole. Fai atu o le aulelei o tagata lea o Malo so. Amen. But there is a problem over there. O tilotilo atu Esikiele sole. Fai atu o le aulelei o le ulupo'o lea sole. Hallelujah. Praise the Lord. Ae i ai le faalavelave o lea. O le a? O la ua taatia mai. Ae leai se manava. E leai se ola. Leaga e taatia mai tulou, leaga e taatia mai tilotilo atu sole. Oka se aulelei o, oka se aulelei o le faletua sole. Hallelujah. A o lona faalavelave, e le o i se ola. Tatou tilotilo i mea le amataga o fuafuaga a le Atua. Faapena uma le taimi na fai ai e le Atua le uluai tagata. O Atamu. Na ona uma na fau o Atamu mai le eleele, silasila atu le Atua, oka se aulelei o le tatou Atamu. Hiki maka i pusi, uumi le ulu lau engaenga. Hallelujah. Pei o foliga o tama o Kavika. A lona faalavelave, lea taatia mai Atamu, ae leai se ola. Praise God. Ia lea ua e silafia Samoa. Fai mai ona soso atu le Atua manava. Manava atu lea, le manava ola. Vaavaai foi loa lea ua tei foi loa i luga tatou tama o Atamu ua ola. Faapena uma le ata le i mea. Lea ua le isi faamoemoe po ngā ipu. A lea fai mai, ia vavalo, prophesy. Prophesy to this bones. Ia, fai mai e la e vavalo, a faalogo ua paoO mea. Ua fesootai po ngā ivi. ua vaai atu ua i ai le ia ua, e ua ma a. Ua vaai atu ua i ai ma aano, ua tupu aano vaai, pei foi lava ona mafai atu foi lea o lo o i ai le mana i le upu a le Atua. A lea, a lea ua tupu i le taimi, i le valoaga muamua lea, le taimi lea na vavalo atu ai ia le perofeta. Vavalo i ivi. E lua mea e le faatonu e le Atua i le perofeta vavalo i, o le vavalo muamua, vavalo i ivi. Ia lea ua ola vaai atu ua taatia mai le tino oka, se aulelei sole o, o tinā o le aiga. Ia koe fai mai. Ia vavalo la i le manava. Ia vavalo loa i le manava. Ia vaai atu nga e kuku mai. O, ka se koa kele o se au kau. Amen. A o le manaia o le ata lea i le taimi nei ua tatou i ai ma le Ekalesia Keriso, ma le tino Keriso, ma le au faatuatua i le taeao. O tatou, o le ata o Isaraelu. O tatou o le ata o Isaraelu. Le ata o tatou, lea, le Ekalesia Keriso. O lona uiga, o lo o aumai ai se ata, ua matua mago le Ekalesia Keriso. Magaomia le ata. Magaomia le ola. O le a le ola lea? O le ola faaleagaga. Ua matuai oti a o ola faaleagaga o le Ekalesia Keriso. Pa fea tatou iloa? Lea, o lea la pataia mai ia mulimuli lava e Iesu i le tusi o Faaaliga la i Ekalesia e fitu. Lea koe faamanatu mai. Ua ou iloa au galuega. Ua ou iloa au galuega. Fai mai e Salamo. Ae le Salamo, ou te vave alu atu, ou te avaesea foi lou, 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 lou kau. Hallelujah. Salamo. Praise the Lord. O ai? Tautala i Ekalesia. Amen. Ia ma le taimi nei ua tatou i ai. Ia pei o si au lea faasoa atu i vaega ia i verses ia lau susuga faletua. Ia le alii. Ia viia le Atua. Faafetai i le Atua lana upu i lenei taeao. Ia, viia le Atua. E sao lava le upu lea le Atua e o se vailaau aoga i o tatou loto. Ia le alii. Faafetai i le Atua i le toe faamanatu mai ia i tatou o lana Afioga Paia. Ona e i ai taimi foi lea faapea tatou o lo o okay ia tatou ali foi lea. Susuga le Aposetolo. Viia E i le ai taimi e Susuga e faapea nei ia tatou o lo o atoatoa tatou ma La e seki. La e okay ia mea uma. Ae i le talanoa mai o le upu a le Atua lenei taeao, ua o se toe faamanatu mai pea ia i tatou o lo o manaomia e kele i o tagata o lo o lakou manaomia le upu lea le Atua. Amen. Ae ou te faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua i lenei avanoa ua tatalaina mo i matou. Glory, hallelujah. E fesoasoani ai foi i le taulogologoina o le upu lea le Atua. Ia le Atua. E ke ofa mai e kupu lo tatou faatuatua i le taulogologo i le upu lea le Atua. Fai mai o le upu foi lea le Atua e tapena ai tatou mo le lagi ma le ola e faavavau. Pei ona talanoa le upu a le Atua, o le e maufa le loto, e tatou mafaufau faaleagaga i ai le upu lea le Atua pei ona talanoa mai le upu a le Atua i le matautia ia o le mana o le upu lea. Pei ona tatou mafaufau i ai, aga faapea o ka ita le fai mai le Atua ka ke alu i le e vavalo i ivi ia, ai luga i se Samoa e manao e alu ia, o ai la koe alu e fia talanoa i ivi ua le igi ola, Ae faafetai i le Atua, o le usitai foi o le perofeta lea o Esikiele. Ua aga faapea fai atu le Atua ae le loko i ai le perofeta. Ia o ai e faia le soga loko pe a faapea e le manao i ai le perofeta. O i foi la le o le isi mea lea le ua aumai, o le tatou usitai i le valaau a le Atua. Pei ona o le perofeta o Esikiele, ia ka ke tuu mai o ka ika tatou, ka ke tago ka ika tuu i ai ka ika i tonu. E o le valaau a le Atua ua aumai e faapena ona tatou o e ka'u aku i tagata le upu lana Afioga Paia. Pei foi la ona fai e le perofeta le Esekielu pei ona i ai ia le talatalanoa i lenei taeao. Pei o le mea muamua lena na fetalai ai le Atua. Alu e vavalo i ivi ia e faalogologo mai le upu i le upu a le Atua. E le i faapea atu le Atua Esekielu, alu e fai ivi na e usitai ma faalogo. E le o le upu, e le o se upu a Esekielu. Fai mai ia le Atua, alu e fai e faalogologo mai le upu a le Atua. O le faafetai foi lena i le Atua. Faafetai le loto i le Atua ona toe faamanatu e le Atua i tatou. E magaomia e tatou le upu a le Atua. O totonu foi o le upu lea le Atua fai mai a tatou a tiga o tatou loto pe faanoanoa o loo totonu o le upu lea le Atua. A e fia tausami foi e maua i totonu o le upu lea le Atua. O a foi mea o loo popole i le olaga le soifuaga o loo tatou ola ma soifua ai. Fai mai e o le upu lea le Atua e suia mea uma a. Fai mai o le meli suamalie i o tatou loto a. Tusa e le mavae, fai mai e mavae mea uma a e pau lava lea fai mai e tumau lava le upu a le Atua a. E le mafai e se isi ona faaopoopo pe toese se iota o le upu a le Atua. Pei la ona tatou faasolo ane i lalo pei ona e taua foi i lenei taeao. Fai mai lea o le Atua ia Esekielu ina ua uma ona vavalo atu Esekielu i ivi ma mago e faalogologo i le upu a le Atua. Ona fai mai lea o le Atua, tago e manava atu i ai le manava ola. Ke iloa oe o le manogi o le ola e oo atu ai le ola i isi tagata. O le manava atu o le ola i ivi ia. E la, e fai mai ngā fesootai ai ua tutupu mai ai aano ua fesootai o le manava atu o le ola e fesootai ai mea uma. Pei o le matautia lena o le upu a le Atua. E mafai ai ona fesootai faatasi o tatou loto. O le upu foi lea le Atua lea ua tatou fesootai ai foi ma le susuga i le faatonu. Ua agalelei le tatou taulogologo i le upu lea le Atua. Manu faapenei tatou te le maua lenei mafutaga ma lenei avanoa. O le matautiaga o le upu lea le Atua. O le matautiaga o le upu a le Atua lea ua maua ai lenei avanoa e tatou te fesootai ai, ua soo faatasi ai le tino o Keriso. Pei o le matautiaga o le mana o le upu lea le Atua, o le o mea e tutupu i le upu a le Atua. O le matautia o mea e tutupu ona o le upu a le Atua. Fai mai ina ua uma ona manava atu le ola. Fai mai ua ona fetalai atu lea o le Atua. Fai mai ia Esekielu mai, manava ina sau ia mai matamatagi e fa, ma ia manava atu ia i tagata fasia, ia latou ola ai. Amen. O le po o le a le maualalo, po o le a le ituaiga le ituaiga mago e oo ai lo tatou mago faaleagaga. Ua e manatu ifo oe ua leai se aoga. Ua e manatu ifo ai lava oe ia te oe faapea ua leai sou aoga i le galuega a le Atua. O le a le ituaiga auaunaga o loo e galue i le galuega a le Atua. E i taimi e manatu ai faapena le tagata auauna. E i taimi a ka vaavaai atu foi le i Faavaivai. E oo mai le faavaivai e tatou. Ona e faapea lea, o le au gufugufu foi le ua pei foi le ua leai so'u aoga, ua leai se faamoemoe. Ae fai mai o le aoga lena o le manava atu o le ola. O le aoga foi le fai mai o le manava atuga o le ola lea e manao ai le Atua. Fai mai e toe aumai ai e le Atua le isi malosi fou i o tatou tagata. Pei o le matagofie lena o le upu a le Atua lenei taeao. Ina ua manava atu le manava ola. Fai mai ona ola fai mai e manava atu i tagata fasia. Lona uiga o mea ua leai se Leai se faamoemoe. Ia, mea mamate. Ua matua leai lava se manatu e toe ola mai. Ae fai mai ina ua o le manava atu o le ola, na maua ai le, na i ai le ola i totonu o tagata ia, lau susuga le aposetolo. Viia le Atua i lenei taeao. E ona o le manaia lena o le upu a le Atua. Moni ma faamaoni. O foi lea o e pei o fetalaiga Iesu, o le ua ia te ia le ola, ua ia te ia le alo. Amen. Praise God. Le a le ola le, o le ola lea faaleagaga. Leaga lea e fai ana ola tagata i le ola i le tino. Praise the Lord. A o la e oki faaleagaga. A kikilo foi lea i tala ia mo tala faa-Peresitani. Praise God. Amen. O lea kaukala mai ai i ivi tulou. Praise the Lord. I ivi foi ia o le tino. Lea kaukala mai ivi i le nofoaga lea na ape i ai ia le perofeta faakikilo ia sao. Praise God. I le, o le ivi o tagata, ivi o tagata oka. Amen. Ia, a o lenei auga tupulaga lea ua tatou i ai. Praise the Lord. Manatua fai mai le Afioga Paia a le Atua o le Atamu muamua, o le Atamu faaeleele. Na oki la tatou i le Atamu faaeleele. A o le Atamu lona lua, o le Atamu faaleagaga, na ola ai la tatou. Praise the Lord. O ai le Atamu faaleagaga? O Iesu Keriso. Le agaga to Maria le Agaga Paia whanau mai ai e Iesu. O le Iesu la faaleagaga, lea ua ola ai tatou. Lea fai mai afai e o se e leo ia te ia le alo, e leo ia te ia le ola. Le a le uiga o lea mea? O le tagata na te le i talia Iesu, po o le alo o le Atua, e leo ia te ia se ola. Le a le ola na, o le ola faaleagaga. Praise the O Lord. la e ola le manava lea le ola le tino. Amen. Ia a o le itu faaleagaga, ua matua po ngā iwi kulou. Lau faasausauga Samoa i lenei tulaga. A tatou liliua mai la i totonu ma le auga tupulaga nei, ma tatou aumai i totonu o le Ekalesia Keriso. Ne aga o Isaraelu i tua i o. A o le Isaraelu ma le nuu o le Atua. Auga tupulaga nei i le feagaiga fou lea ua tatou i ai. O Iesu ma lana Ekalesia. Amen. Ia o le fesili tele lena mo tatou. Le a le mea lea e manaomia e le Ekalesia? Manaomia le upu a le Atua. Le gata manaomia le upu a le Atua. Manaomia le a? Manaomia le aufaigaluega. Praise the Lord. Manaomia se perofeta, manaomia se aposetolo, manaomia se fai evangelia, manaomia se faifeau, manaomia se faiaoga. Ea, leaga ua matuai mamago lava ivi o tagata. Ia e le gata o totonu o le Ekalesia Keriso tulou, a o tua. Praise. Tai pei o le mea lea na ave ia le perofeta e le agaga o le Atua, fai mai o le vagu o dry bones, a o le vagu o ivi mamago lea na ave i ai. A o ai tagata lea e i ai? A lea fai mai, fai mai ia, fai mai o le nuu o le Atua, o Isaraelu. A oo mai la i le taimi lenei, o ai? O le Ekalesia Keriso o ai? O tatou. O tatou o le Ekalesia Keriso. Ia vaai ifo lava le tagata ia ia ia. Praise the Lord. Po o faapei mai ona ivi. Po o mamago, ia po o sua ona ivi, tulou, i lenei itula o le taeao. Le mea lea e taua ai tele, ona logologoina pea i tatou i le upu o le Atua. Praise Pei o lau sila maimoa ma lau faafogafoga i le taeao lenei. Ia ua ma taumafai atu, e tau atu le upu o le Atua. Le upu lea, le upu lea na ave le pule i le perofeta, e tautala ai la ia, i tautala i pogaivi po o ivi mamago. Jesus. E le o tautala la ni ivi mamago foi lea i taimi nei o tatou i ai. E le tautala i tagata foi lele o la e ola, ae le o ia te ia le alo. Amen. Le tagata na te le i talia ai Iesu, e ese lava lou iloa, ese lou talia. Samoa ma lau faa. Yes, that's right. E le o lou iloa. Tele o tagata latou te iloa ia Iesu. Praise God. Tele o tagata. Yes. Ke molimau atu loa i le tagata, oi, o Iesu, i iloa uma tagata Iesu. A o lona faalavelave, latou te le i talia. Amen. E ese le iloa, ese le talia. Le fai mai ai Ioane 2. Yes. E fai mai Ioane 2 fuaiupu 7 ea. Fai mai ai se ai se na te iloa o ia ae na te le tausia ana poloaiga ma ana tulafono o le pepelo i lea. O le a le mea lea e tupu i tagata? Tele o tagata latou te iloa Iesu. A o le a le mea lea e tupu? Latou te le fia talia le latou te le fia talia le upu. O le a le upu? O Iesu. O le upu, o le Tusi Paia o le upu a le Atua o Iesu. A le fai mai Iesu le Ioane 14 fuaiupu e 6. Le fai mai Iesu. O Iesu le upu a. Fai mai o ia o le ala, upu moni ma le ola. O le ala, upu moni ma le ola. E le alu ae a se tasi i le tama. Pe a le ui atu la, ia, ui atu ia Iesu. Lea, ia e iloa mai malamalama. Pe o le mea lea e sau mai perfect. Ua faapea ona fetalai mai o le Atua. Ivi ma magoe. O kou ia uso matua fafine. Praise the Lord. Ia ua fetalai mai le Atua. Amen. Faapea, faapea, faapea. Le ala tatou mea fai, Salamo. Salamo ia ua. Ua oo mai le malo o le Atua. Amen. Le mea lea. E matuai tau manino mai ai. Afai o le Atua ma lona nuu i tua, lea ua auina atu ai le perofeta i le aso lea. Ua uma le aso lea. Faafefea le aso nei? O ai lea ua auina mai e le Atua ma lana nuu? Tulou Samoa. Lea ua e maimoa mai ma e faalogologo mai le taeao. O maua, o maua o le fanau a Esikiele. Lea ua ma aumaia e ta'u atu le upu a le Atua. Ia ma oe foi ngai ke faasoa. O oe foi ngai ke fiafia ke faasoa. Ma tufa le upu a le Atua. O oe le Esikiele. Aua ke fefe. Ua e faalogo i le i le perofeta lea. Nga matuai tapena lelei e e le Atua le perofeta lea. Aua ke fefe. Aua ke fefe i maka o tagata. E maka sauā le nuu. O le nuu fouvale. Aua ke fefe. Mea nganga lenga fai e le Atua le ulu o Esikiele ia malo pei o le Samira, mo ngā maka. E le alo aua i ke fefe ke kaupala. Ale ke le o le warning a le Atua nga fai ia Esikiele. Pe a le fai ia le faatonuga a le Atua, le mea le manga e alu ta'u le upu. E sese loa e le faia loa e Esikiele le mea le finagalo i le Atua oki loa. Toe vaai le matautia. Faapea oe ma. Pe a le faia o tatou tiute, pe a tatou le taua le upu o le Atua, Samoa ma le aumaimoa ma le aufaafogafoga i le taeao nei, e i luga o tatou ulu, koko o tatou aiga, tatou uso, tuafafine, uncles and aunties and nieces and nephews, e i luga o tatou ulu, le koko o tagata o tatou aiga, ia ma tatou o ma isi tagata latou te le iloa i tatou pe a tatou le taua le upu a le Atua. Amen. Praise. Ae a tatou ta'u, ta'u le upu a le Atua. Amen. A Salamo, viia le Atua. A le Salamo, e pa'ū ala lona koko i luga o lona ulu, a lea ua e faia le mea finagalo i le Atua. Malie pe whakalea. O le tio ngā le Atua. Kala ngā le Atua ngā whai le. Alu. A e alu e te molimau atu ma ta'u le upu. A Salamo, ia ua, o saogalemu oe. E alu e, fai tiute ta'u. Ta'u le upu aua le faifekau. Leaga e faigata le nuu. Ua mamago ia. Ia, ua matuai mamago ai ia. O le nuu o Israel. What about us? Ia tatou te mafaufau ifo a tatou ia tatou. Pe a le faia lo tatou tiute faa-Esikiele. Afai lea ua e maimoa mai le taeao lenei ma e faalogologo mai i le upu a le Atua. Glory, glory, Tulou, e leai se matou. Thank you, Jesus. O le upu a le Atua, lea ua ma mai koe faamanatu atu. Praise the Lord. I le upu a le Atua, upu a le Atua, lea na fai le perofeta o Esikiele, leaga ua leai se Esikiele. Yes. A o ai tatou? O le au faatuatua, o tatou a, o fanau, o fanau a, e perofeta. Praise the Lord. Lea ua oo mai le tatou taimi, tatou faia la le tiute lea na fai e, ea, Esikiele. Amen. Ae a tatou le faia la pei ona, pei o le tio le kunu. Praise the Lord. Ia tele ia o le faaletonu o tatou. Pe a tatou le ola ta'u le upu. Tatou te le taua loa le upu. Alu le tagata lena i Seoli, ae i luga o tatou le toto o le tagata lena, lea ua alu i Seoli. Aisea? Leaga e le i faia le tatou tiute lea, tatou te le i taua le upu, tatou te le i vavalo, ivi ma magoe, le manava. Praise God. Ia, pei o si au lea koe faaopoopo atu faletua, ese manaia o le tusi lea ta te faasoa ai. Amene. Le gata foi o tatou uma, le aufaigaluega paia a le Atua. Amen. Ia ma oe, na e te faalogologo mai. Yes. Atonu foi po se esikeni ke ua e taua e. Aua le toe e ua e se ala Praise the e Lord. lau telefoni ma le mea lea ua e faalogo ai i taeao. Ua e te le iloa, po o lou taeao lenei, e te talia ai Iesu e avea ma alii ma faaola i lou soifua, e ma so matou foi ola. Ia ma le agaga faafetai Susuga Fatua. Praise the Lord. Ia le Atua lenei taeao. O le faafetai le Atua i lana upu. Faafetai le Atua i lana upu. Viia le Alii. Faamanatu i ai tatou. O le taimi o le tatou tatou o ako e tau aku le upu i tagata. Ia. E le gata foi la i tagata, a o tatou foi. Ia. Koe faamanatu i tatou. O oe ma au le tagata kerisiano, o le tagata auauna i le Atua. Amene. E magaomia e le Atua le upu lea. E magaomia e tatou le upu lea le Atua. Aisea, leaga e fai mai, fai mai le tala Tusi Paia, fai mai ina ua manava atu le manava ola. Ua fai mai laia, fai mai ona tutū le i luga i o latou vai. Fai mai o le matua toatele o le itutau. Ae fai mai le tala a le Atua i le fuaiupu e 11. Mai le atalii o le tagata, o ia ivi, o le aiga uma ia o Isaraelu. Yeah. Amen. Viia le Atua. Praise the Lord. Fai mai le tala a le Atua, fai mai o tagata o le aiga o Isaraelu, o le nuu o le Atua, o tagata ua malamalama lelei i le Atua, lo latou Atua. Ae fai mai le tala a le Atua, fai mai, faauta, ua latou fai mai, ua mamago o matou ivi, ua faaumatia lo matou faamoemoe, Glory. ua fano lava i matou. Hallelujah. Kilo i ai taimi e tatou te manatu ai faapena i le soifuaga ma le olaga. E i taimi tatou te faapea ifo ai, ua mamago o tatou ivi, ua leai so tatou faamoemoe. Amen. Amen. Ae faafefea le Atua lea tatou te auauna i ai. O loo silafia e le Atua. Fai mai o le tala, fai mai o le tautinoga na, fai mai le Atua o le tala na Israel. Ia. Fai mai ua mamago matou ivi. Ua faaumatia lo matou faamoemoe. Amen. Ua matua manatu a Isaraelu ua matua aunoa a latou ma le Atua. Amen. Pei ua leai se manatu o Isaraelu i le Atua le Atua fai vavega i le matautia ma le tele o vavega na fai e le Atua i totonu o lo latou nuu. Glory, hallelujah. Fai mai ua latou faapea ifo ai, ua faaumatia lo latou faamoemoe. Amen. O lona uiga, ua matua leai ia se, ua matuai aunoa Isaraelu ma le Atua le auauna i ai. Le Atua lea na laveaina mai latou ma aveeseina mai latou mai le pologa sa pologa ai Aikupito. Amen. Ae fai mai ua faaumatia, lona uiga ua le toe i ai ia se isi a faamoemoe i tua atu. Ua gata le vaai a tagata o le Atua, a le nuu, tagata o le nuu o le Atua. Amen. Fai mai ua fano lava i matou. O le matautia na o le mea na faavaai ai e le Atua perofeta. Hallelujah. Ae fai mai o le ina o le taua na o le tatou manava atu ia ina o le ola i tagata. Fai mai e le gata ina toe tula'i e le tagata ua leva ona nofonofo le leva ona manatu ua leai sona faamoemoe. Leva na oti. Leva na oti faleagana. Ia, oti faleagana. O le aoga fai mai o lou manava atu o le ola i le tagata e ala i le upu a le Atua. Fai mai e toe tu ai le tagata i luga e auauna i le Atua. Fai mai o le aoga lena o le tatou galuega lea o loo fai. E le gata ina tatou tau atu le upu, A ua e manava atu ina le se manava ola, se manava fou, manava atu le manava, se manava fou i tagata o lo o lakou lagona le matutu faaleagaga. I lou manatu, e i ai taimi e oo mai ai le matutu faaleagaga ia tatou. Aisea? Fai mai ina ua valavala le upu a le Atua. E faapena, e faapena le foi le mea lea o lo o tupu le nuu o le Atua. Ona ua valavala le afioga a le Atua. Ua le o toe i ai se taimi e faalogologo ai le upu a le Atua. E faapena la le soifuaga ma le olaga lea o lo o tatou auauna ai. E ala ona oo mai le matutu faaleagaga ma lo tatou mago faaleagaga. Ona ua leai se taimi tatou te faalogologo ai i le upu lea a le Atua. Ua laitiiti le taimi tatou te faasoa ai i le upu a le Atua. Ua leai sou taimi e te talanoa ai, ua leai sou taimi e te tago ai e faitau le upu a le Atua. Ae aua o le tele o lou taimi e te alu e faitau le upu a le Atua, ma e tago e afine, e faagaioi le upu a le Atua. O le tele foi lena o le faamanuiaina o lou loto, e faasusu ai pea lou tagata, pe e toaga e faitau le upu a le Atua. Ma e tago e faagaioi le upu a le Atua. Pei ona o le fuaiupu lena e 12 fai mai, o le mea lea ina ia e vavalo atu ai, ia faapea atu ia te i latou, ua faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova, faauta lou nuu e, ou te lagaina o outou tugamau, ou te avae outou ai o outou tugamau, ma aumaia outou i le lau eleele o Isaraelu. Talanoa i le tuugamau o le mea ua gata ai le faamoemoe. Leaga fai mai e le toe faia tatou filifiliga i luga o le tuugamau. Ae fai mai ke la le Atua, fai mai fai atu i lou nuu, o ke lagaina outou tuugamau. Amen. So a tatou fika faale-mafaufau i o le matautiaga o le Atua le tatou te au, po o le a le maualalo o le soifuaga ma le olaga o lo tatou ola. Fai mai e leai se mea e faigata i le Atua. God is able. E leai se mea e faigata i le Atua. Viia le Atua. A o e faalogologo mai foi i lenei, i luga o lenei polokalame i lenei taeao. Hallelujah. Po o le a le pau maualalo o le soifuaga ma le olaga o lo o e ola ma ou ola ai. Fai mai o le Atua e na te mafaia mea uma. Fai mai tala le Atua, fai mai le tala le Atua lona, fai mai o ke lagaina outou tuugamau, o ke avae foi ia te outou i le lau eleele o Isaraelu. E matautia ia o le Atua. Ese le matautia o le Atua le tatou te auauna. Viia le Atua. Fai mai o le a le maualalo o le soifuaga ma le olaga o lo o tatou ola ma tatou soifua ai. Leaga e i ai taimi, e i ai taimi a oo mai le tatou mago faaleagaga, e i isi tagata e toe foi i tua. Amen. E i tagata e toe foi i tua, aisea? Leaga ua leai se taimi, ua leai se, ua lack le faalogologo i le upu a le Atua. Ua leai sona taimi e toe faalogologo ai ia tagata i le upu lea a le Atua. Amen. E iu ai lava toe foi isi tagata i tua, ma latou fai ai faaiuga sese, ona o le a? Ona ua le toe i ai se upu a le Atua, ua le toe i ai se taimi e faalogo ai i le upu lea a le Atua. Amen. Fai mai o le matautiaga o le Atua, fai mai o ke lagaina outou tuugamau. So e o lo ka a talanoa i le tuugamau, e le mafai e se tagata aia se iloga o o le mea foi nei o tagata o le a toe liu taufaga faatoa mafai ona toe tupu se mea faapea lau susuga i le aposetolo. Ae fai mai le Atua i lona, fai mai o ke lagaina ia outou tuugamau. Fai mai ma ou aumaia outou i le lau eleele o Isaraelu. Ke iloa o le Atua fai mai e tapena e le Atua ia manuia mo lana fanau. O le a le leaga o le olaga lea o lo o tatou soifua ma tatou ola ai. E mafai e le Atua ona toe aumaia oe, toe tuu i manuia, i ona manuia, e aumai e le Atua oe mai mea faigata, tuu i mea i mea i mea matagofie ma mea laulelei. Fai mai e aumai e le Atua oe mai faigata ma tiga, tuu i ona manuia. Faapena foi la le soifuaga ma le olaga lea tatou te i ai. Aua ne i o tatou manatu faapea ua leai so aoga, ua leai so tatou aoga. Aua ne i e manatu ifo faapea o au, o oe ma au o tagata leaga. Aua ne i o tatou faapea ifo o tatou o tagata ua le manatu mai le Atua ia tatou. Ae galo i tatou o lo o silafia e le Atua mea uma. O le Atua le tatou te o se Atua e faamaoni. O le Atua foi e alofa e faapalepale ia tatou. E tapena e le Atua mea lelei mo lana fanau. Lau susuga i le aposetolo. Ia, viia le Atua, matagofie na ua le faasoa faletua. Ona o le matagofie foi o lenei tusi lea ua ta talatalanoa ai ma faasoa i le taeao lenei. O le isi mea pe le malie foi lele i le tala a le perofeta, lea ua fai mai lava latou o latou ua mamago o latou ita, ua leai so latou faamoemoe, ua faaumakia i latou. O le a le ata o le mea lea? O le ata o le tagata ua salamo. Amen. La ua iloa, ua iloa e Isaraelu. Ua iloa e Isaraelu o latou o tagata ua mamago o latou ivi, ua leai se faamoemoe. Ua matuai ua oki, ua faaumakia, ua fano. O i tatou te iloa ai, aua o tala nei o tala faaperofetaga, leaga lea e tau mai fai mai o ivi ia, o ivi o le nuu o le Atua. A tatou tilotilo nei foi lele, aemaise lava le tusi nei, lea la faasolosolo 37, 38, 39. Lea e i ai perofetaga i le toe foi mai o le nuu totonu o Isaraelu. O fea le mea lea le i le nuu i le taimi lea? Taimi lea e le faatafea. Le e ae le na o se tasi se taimi na sau ai Nepukanisa, e le i avea e Metai ma Peresia se saitai o. Na lau atu e Nepukanisa le Malo o Papelonia, ae toe faafoi mai e Metai ma Peresia, ina ua faatoilalo e Metai ma Peresia ia Papelonia, toe faafoi mai le nuu, o mai fai lea le malumalu lona lua. Lea na faatamaia e le alii lea o Nepukanisa i le taimi lea. Lea na sau o le tafeaga muamua lea, lea na o atu ai Esikiele, ia ma le tupu lea o Iakina. Pau lava lea o le tupu, na 19 i tupu o nofoaiga Southern Kingdom. 20 loa i lona uncle le tagata lea igoa ia Matania, lea na sui e Nepukanesa lona igoa ia Setekaia. O le tagata na rebel foi, na le usitai foi ia Nepukanesa, sau loa Nepukanesa avatu, tulou, sale i fafo maka, ae ave i o, la e avatu, o la e i ai la lona nephew lea, o Ioakina, le atalii o lona uso. Leaga le aualii ia o le fanau ai, o le fanau o Iosia. A o le tupu lea o Ioakina, o le grandson o ai, o le tupu o Iosia. O le uiga la o le faamatalaga foi lele, le mea lea ua pei ua talanoa foi lele, ua upu upu o le faapeufitaga. Le mea lea ua tupu i le nuu. Lea ua soo le lalolagi i le faataape e le Atua lona nuu. O le a le mea lea na tupu i le nuu? O la e ivi mamago ai ina, na e fago ai ina. I tuluiga uma e fa o le lalolagi, lea na faatafea i e le Atua lona nuu. O le Southern Kingdom la ia lea. A ua leva na uma ia i le Northern Kingdom. Lea na i ai tribe e 10, lea na sau suia ave, e le iloa e oo mai le taimi nei, e le iloa po o fea mo i tribe na 10. Ia, a o le taimi lea e talanoa mai Esikiele, o le taimi o le tupu lea o Ioakina. Lea aumai ai upu ia faaperofetaga, lea fai mai o le a? O ivi mamago ia lea na faatilotilo i ai le Atua ia le tupu, ia perofeta o Esikiele, o le nuu o le Atua. O i tatou te iloa ai le alofa o le Atua i lona nuu. Lea la, e le gata ina ia toe faaola. Lea la vavalo i ma vavalo i le ola. A, ina ia ola. Tilotilo foi lea, o fea mea e manao ia le Atua e toe ave, e toe aumai se, toe aumai kogo Israel. Amen. A, ua tupu le mea lea, ua tupu. A, ua tupu. Tatou vaai le solo mai o Isaraelu mai ku e fā o le lalolagi o le taimi lenei. Fea mea lea ua aumai? Lea la ua aumai, toe aumai lava lea ua taunuu ai le tusi lea. Toe aumai lava i totonu o Isaraelu. A, o great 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 grandchildren o tagata matua lea na muamua o i le tafeaga, latou fanau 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 fanau. Lea la ua oo mai le generation lea ke matamata i ai. Afai o lea e fai ma e vaavaai i ai. Lea ua amata na, ua toe omai uma la ivi mamago, mai tulimanu fia o le Amen. Leaga lea fai mai, e ma vavalo le manava. A, e vavalo o fofoga le manava fai mai e fai, i itu e fa o le lalolagi. A, o upu ia o upu faaperesitano, lea tautala ai le perofeta o Esikiele, leaga o vision mea ia na aumai e le Atua ia ia. A, lea faatilotilo ma faamatamata i le taimi o le a le mea lea e malie ai le faipule Sukas, la ua latou iloa e latou ia ua. Na, o latou o tagata ua ivi mamano. A, ae le taimi lea. Ae a le taimi nei ua tatou i ai? I totonu la o le Ekalesia Keriso, ua e silafia mai loa i le tagata lea e tautala atu, a, o ia o le ivi mamano. Viia le Atua. Viia le Atua pe afai ua manava atu le manava ola iā oe lea e te maimoa mai le taeao lenei, ma talia e le tagata lenei ia Iesu. A, o Salamo o le tagata lea e tautala atu. A, na ou iloa, o au o le tagata sa mago le olaga i tua. A, matua mago popo lava le olaga o lenei tagata i tua. Ae a? Leaga ua le faia la le upu faapea, a, ma ou Salamo, leaga o le upu muamua lena o le talaiga a Iesu ma lona cousin o Ioane le Papatiso. A, na te mo Mataio o muamua fuaiupu e 2 ma le Mataio 4 fuaiupu e 17. Sau upu muamua upu a Ioane. A, ina Salamo ia outou ua oo mai le Malo o le Atua. Tuu Ioane le falepuipui, amata mai le talaiga a Iesu i le mataupu e 4 fuaiupu mai. Ina Salamo ia outou ua oo mai le Malo o le Atua. O le a le mea lea e fia manaomia e tatou i le taimi lenei? A, ia e iloa o oe sa ivi manu. Ua iloa e le tagata nei tautala atu. Ua ou iloa. A, ua e mea e tolu lea e tau mai i i. A, mea tolu mea ia e tau mai i i. O le ivi la, faauta ua latou fai mai, ua mamago o matou ivi. Muamua lena, lua, ua faaumatia lo matou faamoemoe. O le vaitolu, o le a? Ua fano lava i matou. Ua e iloa ia mea. Le au uso, uso ma tuafafine i le Alii i le taeao nei, le au paia, le au pele le tino Keriso ma le au faatuatua uma. Ua e silafia, ua iloa e Malo. Ua ou iloa. Laki o le leva na mago o ivi o le tagata lenei. Ae le i a, ae le i Salamo. Aua ana u le Salamo, a, ua uma. A, o leai se faamoemoe. A lea ua toe tautatala mai lava latou i le verse lea, e tau mai mea ia e tolu. A, sa mamago matou i, leai so matou faamoemoe. Ua faaumatia lava i matou. A, aisea? Ona o le latou le tausi lea i poloaiga ma tulafono, a, ma sauniga na aumai e le Atua e ola ai latou. A, a ua matua latou le tausia, ua matuai latou fulitua i le Atua, ae ifo i tupua ma faatagata ma maa ma laau o mea e leai se manava. Afai foi la o e maimoa mai le taeao lenei, o le fai mai o oe o le kerisiano, a la e tu se faatagata i totonu o lou fale. Ou te fia tau atu ia te oe, ou te le fefe tau atu ia te oe, fai mai le Afioga Paia a le Atua, ua latou faia Atua e faaopoopo mai ia te au. Ah, o le Atua lea tatou te auauna ai, o le Atua e le vaaia e maka. Le fai mai Ioane muamua mataupu e 4, o le Atua, o le agaga lava ia. Le agaga lea e te faalogologo i ai, le fai mai ai i, le fia faaulu i totonu o fea, O ivi mamago ia o le nuu o le Atua. Faafefea oe lea e te maimoa mai ma le tagata lea tautala. Ua ulu atu ia le agaga lea o le Atua i totonu ia te oe. Ni agaga aga e le tatou te fia, tatou te fia talia. Amen. Praise the Lord. Tatou te talia Iesu faaleagaga e ala i le faatuatua. Lea ua e faalogo i ai, le matagofie, o le a le mea mo le nuu? Salamo. Amata mai le talaiga a Iesu ma Ioane, le upu muamua na pau mai fofoga o Iesu, ina salamo ia outou, ua oo mai le Malo o le Atua. Afai foi la e leai tulou, o lea e te totonu o le Ekalesia a Keriso, te toaga e fai galuega ma fai mea i totonu o le Ekalesia a Keriso, a e le salamo. Ia, na ona fautua atu le polokalame e ala i le upu a le Atua, o le upu muamua na pau mai fofoga o le tatou Alii Faaola o Iesu, salamo. Salamo ua oo mai le Malo o le Atua. Ia, faasolosolo mai lea i le alo au Liana. Ia, ia o le vaega lena lea ua faasoa atu ai, aua lea la uma ka vese sa. Ia, aumai sau popo e viia ai le Atua, aumai sau popo e viia ai le Atua i lenei taeao. Agalelei atu o le Agaga Paia o le Atua e faaatoa atu se mea ua misi ia maua, leaga e le atoa le ma faasoa. Glory, hallelujah. Le ma tatalo, agalelei le Agaga Paia o le Atua, faailoa atu le oa ma le tamaoaiga o le Atua, le natia i le fanua. O le oa, o le natia i le fanua, o le tala faataoto e faatatau i le Malo o le Atua. Viia le Atua i lenei taeao, ia lau susuga i le faletua. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Matagofie foi le vaega lea ua e faasoa ai foi i lenei taeao. Viia le Alii. Ona o le oo mai o le upu lea le Atua ma le matautia o le upu lea le Atua. E faafetai ai foi le loto i le Atua ona o le matautiaga o le mana o le upu lea le Atua. Viia le Alii. O le upu foi lea le Atua lea na feliuaina o tatou tagata. Lea na afua ai ona ou taliaina foi Iesu e Amen. ma Alii ma Faaola i lou olaga. Amen. Amen. Ona o se olaga foi e matua sa o le lagona foi lea sa faapena ona ola mai ai ma ola mai se olaga maualalo ma se olaga faaletonu. Sa manatu ai sa i ai le taimi ua ou manatu ai lava ua leai so'u faamoemoe. Pei foi lea ua Viia le leai lava se isi pei ua manatu ifo ai ua le toe i ai se Hopeless. se ia se valaau a le Atua mo au. Ua le toe ua leai se aoga fo'iga le pe a i le nofo ma mafaufau ai le soifuaga ma le olaga sa Viia le sa ola mai ai. Ona o le o le aiga e Katoliko maoiloa. Sa'o. Ae ou te faafetai i le Atua. Tusa ka lotu O le faletua. O le suiga e le Atua o le olaga ma le soifuaga o le tagata. Ona e moni a le upu le Afioga Paia le Atua fai mai o tatou manatu. E le o le finagalo lea o le Atua. O le mea tatou ke le manatu i e fai mai o le finagalo o le Atua. Pei ona fai mai i le Afioga Paia le Atua, fai mai o le manatu o le Atua tatou te manuia. E manao le Atua ina ia tatou manuia e le o le malaia. Amen. Ua i ai taimi o le soifuaga ma le olaga sa ola ma soifua mai ai. E i ai manatu e oo mai ia te au. Ua leai se aoga, ua le toe i ai se ua le toe i ai se fiafia e i le Atua. Ae le i taliaina Iesu e avea ma Alii ma Faaola. O le matua matua matutu lava faaleagaga. Amen. E foiga le ua ola i le ituaiga olaga ua leai se ua leai se faamoemoe a. Ae ou te faafetai i le upu lea a le Atua, leaga o le upu lea a le Atua na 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 na, na faaolaina ai ma ma oo mai ai ma faamanuia ai le Atua i le loto a. Ma manava mai ai le ola e ana auauna sa faapena ona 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 talaina le upu a le Atua a. O le tele foi ala o le taimi sa faalogologo ai le upu a le Atua a, talia loa le upu a le Atua a, faamaualalo ai i luma o le Atua a, ma talia loa le valaau a le Atua i le olaga ma le soifuaga a. Leaga e le faigofie, e le faigofie foi le feliuaina e le Atua o tatou tagata a, mai le mea sa tatou ola ae ai, i ekalesia foi na, na, na ola ma soifua ai a. Ae ona o le tatou faamaualalo e ala i lo tatou talia o le upu lea a le Atua. Amen. Pei ona vavalo mai ma manava mai e ana auauna. A, lea ua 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 foi nei. Lea ua maua ai lenei nei laolao ua mafai ai ona toe faa ona tatou toe faasoa atu i tagata le lelei o le ma le matautia o le o mea e fai e le upu lea a le Atua. Leaga e suia ai foi o tatou o tatou tagata i le upu lea a le Atua. O le a le fai mai o le tagata e e fai mai e leai se malosiaga e leai se se mafaia ona ia feliuaina a. Fai mai e o le upu lea a le Atua e faigofie ai mea uma a. E leai se mea e le mafai e le upu lea a le Atua a. Pei la ona talanoa le ia pei ona aumai e lenei taeao a. Fai mai tala a le Atua a, fai mai lou nuu e. Pe a ou lagaina outou tugamau a, fai mai ia outou iloa ai o au lava o le Atua a. Amen. Fai mai o au o le Atua, o le manaoga o le Atua, ia faavaai lona nuu i vavega ma mea lelei e na te faia mo latou. Amen. Ina ia tau atu ia Isaraelu a. O le Atua le auauna, o le Atua o Isaraelu, o le Atua e matautia, o le Atua na te mafaia mea uma a. O le Atua e leai se mea e faigata ia te ia a. Ona oo mai lea le fuaiupu lea mulimuli o le ta faasoa lenei taeao. Fai mai, fai mai, ou te tuuina atu foi lou agaga i totonu ia te outou, e ola ai foi outou. A, o le, i le gaioi ai o le agaga o le Atua i totonu o lona nuu. A, fai mai, fai mai, fai mai, a, e mafai a mea uma i le agaga o le Atua. A, with God's Spirit, anything is possible. A, usa ua, ua, ua aumai e le, ua avatu e le Atua le agaga i totonu o ona tagata. A, leaga o le agaga lea o le Atua, fai mai o le agaga lea e fai mai e tatou te le fefefe ai. A, e le o se agaga e tatou te matatau ai, ae fai mai e faamalosi ai tatou. A, o le galuega foi la lea le agaga o le Atua. A, fai mai e gaioi le agaga o le Atua i so o se mea. A, fai mai tala a le Atua, fai mai ou te tuu, ou te tuuina atu foi lou agaga i totonu ia te outou, e ola ai foi outou. Fai mai, ou te faanofo filemuina foi outou i lo outou lava laueleele, ona outou iloa ai lea o au lava o Ieova ua ou fai atu ai. Fai mai ou te faia foi o loo fetalai mai ai Ieova. A. Amen. Fai mai o ia o le Atua na te faia, o ia o le Atua na te saunia. Fai mai na te faatumauina a. Na e taua i le tusi na perofeta Ieremia a. Le fai mai le Atua ia Ieremia e valaau mai a. Na ou faailoa atu lea ia te outou a. Fai mai lea ia faiga mo fai mai o ia o le Atua na te faia. O ia o le Atua na te saunia. O ia o le Atua na te faatumauina. Pei la ona faamatala, ona fai mai le Atua i le faaiuga mulimuli, i le laina mulimuli, a fai mai, ua ou fai atu ai, ou te faia foi, o loo fetalai mai. A, e faia e le Atua mea uma a, mo le lelei o e alolofa ia te ia a. Fai mai e saunia e le Atua mea lelei mo lana fanau, mo tagata e anaana i lana upu a, mo tagata e taliaina ma le loto maualalo lana upu a. Fai mai, fai mai o ia o le Atua na te faia, o ia o le Atua na te saunia, Fai mai na te faatumauina foi. E faatumau e le Atua o tatou loto. E faatumau, e faatumauina e le Atua lana feagaiga ma lana fanau ma i tatou. Fai mai e fai e le Atua mea lelei mo lana fanau, mo e alolofa ia te ia, mo e faatuatua ma talitonu o loto soifua o ia. Fai mai o le manaoga na o le Atua. Fai mai lou nuu e, ou te tuuina atu lou agaga paia. Lea ua avatu e le Atua lona agaga e faagaioi, ua galue atu le agaga o le Atua i totonu o ona tagata. O le galuega le agaga paia o le Atua. Fai mai e le mafai e se isi ona teena le agaga lea o le Atua. Leaga o le agaga lea e faamalosia ai tatou, e faapena ona faamafanafana ia tatou. Taimi e tatou te lagona ai le le atoatoa, tatou te lagona ai le musuā, le faavaivai, ma tatou faapea ane ai ua leai so tatou faamoemoe, ua fano i tatou. Fai mai o le agaga lea o le Atua e toe faamanatu ai ia i tatou le alofa o le Atua ia i tatou. Ia pei o le toe faaopoopo atu na le sa faasoa lenei taeao lau Ia le Atua. Susuga i le Aposetolo. Matagofie le upu a le Praise the Atua. Lord. Oi sa popo e vie le Atua nei taeao. Praise God. Oi sa popo e vie le Atua nei taeao. Malo le onosai. Glory. Praise the Lord. Malo le silasila ia ma Hallelujah. Praise the Lord. faafogafoga foi tatou Amen. faasoa i le taeao nei. Praise the Ia malo tatalo. Lea foi kiki a uma. Lea la Praise the Lord. malakalaka atu i lalo i verse ia le verse 14. O le matagofie foi lele upu a le Atua ma se faamanatu mo tatou. Praise the Lord. Ona e ese le taimi lea, ese le taimi lea ua tatou i ai. Yeah. O le taimi lea ua tatou i ai, lea ua tatou i le taimi o le Ekalesia Keriso. Amen. Taimi nei ua tatou i ai. O e leke mai mua mai, ma e matamata mai se i tulou nei itula o le taeao, o maua foi le ma ke faasoa. Hallelujah. O le ka o le age o le Ekalesia Keriso. Ia, ae manatua foi pei ona matou fai atu. Kele tagata le auga tulaga nei o tatou iloa. Nei tatou ua latou iloa Iesu, ua latou iloa le Atua. A o lona faalavelave, latou te le i taliaina. E leai se isi o tatou na i ai i le taimi o foi lea o Iesu. O le a le mea lea tatou te faia? Lea na tatou talia i le faatuatua. Hallelujah. O le faatuatua e fai ai mea uma. Praise the O Lord. le maia la o le fuaiupu lea. Lea o le a masalo le o toe umi, Praise the Lord. Fai mai, o lou nuu e, tou te iloa o au lava Ieova pe a ou lagaina o outou tuugamau ma avae outou ai o outou tuugamau. Praise the Lord. Na o le Atua paia, na ke mafai ona fai le mea lea. Amen. Praise A o se tagata, ma se isi Atua, e le mafai ona faia. E matuai le mafai e se tagata o Hallelujah. ona mafaia le mea. Aisea, leaga o le tuugamau, o le oti, o le mea e pule ai le Atua. O le mea e pule ai le Atua. E pule le Atua i le oti. Pule le Atua i le tuugamau. E faalogo le oti i le Atua. E faalogo foi la le tuugamau i le upu a le Atua. Ae faalogo, o le uiga o lau tala foi lea fatu na o le Atua na te mafai ona fai le mea. Le mea lea tau o le fasioti ma le faaola. Tuu oe i le tuugamau, e mafai foi la ona valaau atu le Atua i le tuugamau, ona e sau lea i lalo o le tuugamau. Praise the Lord. Faafefea tatou? Afai e ke toe fia tu, ma e auauna, muamua ona tatou auauna faamaoni i le Atua. A oo mai le oti, tatou oti oti ona o le Alii. Tatou auaunaga i le Atua. A oo la i le taimi mulimuli, e toe afio mai ai Iesu, lea la e tautala ai Iesu. Amen. Lea e tautala ai le muamua Tesalonia lona mataupu e 4. Fuaiupu e 13, fuaiupu e 18. Fai mai a, e muamua foi ona toe tutū mai o e na oti, oti o ia Keriso Iesu. Hallelujah. A o le fesili, faafefea le tagata na oti e le o ia Iesu? Faafefea le tagata na oti na alu sisi i le ua tulou i luga o le laau pe inu le vailaau fagavao pe faga i le faga? Faafefea le tagata e oti faapena? E toe tu i i. O le tali, e leai. E le toe tu i, leaga o lea e manino le mau. Fai mai a, na o e na oti, oti o ia Keriso Iesu, e fesili i le taeao. Mo oe, le uso le tuafafine le Alii, le au paia, le au pele, le au faatuatua, le tino Keriso le taeao. O faapei mai oe. Ah, o faapei mai lau auaunaga. Ah, o e faamaoni ma ou faamaoni i lau auaunaga le fai mo le Atua. Ah, le pei ona ou fai atu, le fai mai le mau, o ke lagaina o kou tuugamau. Ah, ma kou, ma ou aumaia o kou na, na o le Atua e mafai ona faia. O ai le Atua? Leaga e tele Atua. Le Atua lea tatou te auauna ai, le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo. O lona igoa na e faavavau. Le Atua na lea na alu Mose tau le nuu. Amen. Fesili ia Mose i le Atua, faapea pe fai mai po o ai le Atua. O le a le upu a le Atua na fai ia Mose? Fai i ai. O au o le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo. O au a o au. I am who I am. O au o le Atua o outou tama. Praise the Lord. Pau lava o le Atua na te mafaia. E le mafai e Muhammad, e le mafai e Buddha, e le mafai e se Hindus ona faatulai mai se tagata ua oti i le tuugamau. A la ua oo uma lava le aualii na i le tuugamau. Ae a lo tatou Atua? A lea na toe tu manumalo mai le tuugamau, o fea o i ai lou Atua ma lo tatou Atua i le taeao lenei? A la ua afio i le itu taumatau o le Atua le Tama. We are waiting for him. Le Atua na lea tatou te faatalitali i ai. Ah, o le Atua e faavavau. O le Atua e le liliu ananafi o le aso e oo atu i le faavavau. O le Atua o Atua, o le Alii o Alii ma le Tupu o Tupu. Amen. Ah, le Atua lena lea tautala i i. Ah, le fai mai, o ke toe lagaina o kou tuugamau ma aumai ai outou, o fea e ave ai outou, e ave outou fea, le tou nuu lale o Isaraelu, ah, faapena oe lea e te maimoa mai Kerisiano ma le au faatuatua, le tino Keriso, a e oki oe i le Alii, o fea e ave oe i ai e lou Atua, e ave oe i le ola e faavavau, e ave oe i le Malo o le Atua, le Malo lea e tautala i le Mataio 25 na fai muamua e le Atua le Malo e fai mo lou tofi, o le nuu moni, o le Malo o le Atua, na muamua fai i le manuia ma le Malo na, ae le i faavaeina le lalolagi nei. Le lalolagi lenei o lo outou afifio ai, ma nonofo ai foi maua ma le faitua, lea tou te maimoa, lea ma te nofonofo atu nei i Samoa. Praise the Lord. Viia le Atua. Pei ona ou fai atu, pau lava lea o le Atua na te mafai ona faia le mea lea. Ae ni lo se isi Atua. Ah, se i tatou vaavaai la i le tusi lea, lea se i faitau atu le tusi lea. O le muamua Samuelu, mataupu e 2, verse 6, 6, ah, le fai mai. O Ieova na te fasiotia ma faaola, na te faaoo ifo i le tuugamau ma faafoi ae. Praise the Lord. Wow! Mai saupati e viia le Atua nei taeao. Ah, Hallelujah. ia mea lau kupu lea i le nuu o Isaraelu, ma fasioki e le Atua. Aisea? Ona ua latou le tausi poloaiga ma tulafono a le Atua, lea na aumai ia Mose. Ah, o mai i fau le malumalu, oka se le usisikai. Ah, ua sili atu ia latou na alolofa i le malumalu, nai lo lo latou Atua, o Ieova le Atua o Isaraelu. Ah, le ala le mea lea ua oo i ai. Ah, lea ua ave faatafea. Ke iloa le faatafeaga lea, na mua na tau e le Atua ia Aperamo. Ae faitau i ai i luma le tusi o Kenese. Le taimi na osi ai le feagaiga a le Atua, na tau e Aperamo. O le Atua ia Aperamo. E nofo pologa i o le 400 tausaga. O mai ai koe atu i o, koe ave le isi 70 tausaga. O fea lea ua i ai le nuu ma le perofeta? O fea lea ua i ai? Lea ua i Papelonia. Ae le i oo le taimi na take over ai e Metai ma Peresia ia Papelonia, na oso mai loa na tatou perofeta o ai? O Tanielu. E muamua la Esekielu ia Tanielu. O Esekielu sa serve i le mea sa i ai tagata i le nuu i tua. A o Tanielu na serve i totonu o le palace a le kupu. Praise the Lord. E kupu ai? Kupu a Papelonia. Seia oo le taimi na uma atu ai Papelonia. Uma atu ai e Nepukanesa ma lona atalii, ae tulai mai Metai ma Peresia, e pulea le lalolagi. faaauau atu ai le auaunaga a Taniela. A lea la ua e faalogo i ai upu ia e fai mai o le Atua. Le fai mai e i. Ne matuai fai mai ta'u mai ai e le Atua foi lele i i. Fai mai, ou te lagaina o outou tugamau, ou te avae outou ai o outou tugamau, ma auina atu outou i le lau eleele o Isaraelu. Ua e vaai le alofa o le Atua. Faapena le alofa o le Atua iā oe ma au. Pe afai ea, o lea tatou te auauna faamaoni i le Atua. O le a le finagalo o le Atua, valaau le Atua, tatou o tatou faatalitali mai le tugamau, tatou o tugamau. Aua te fefe te alu i tugamau. Afai o lea e te auauna faamaoni i le Atua, aua te fefe pe a valaau mai le Atua, alu fiafia. Fai mai ai le aposetolo o Paulo, a o lou oti, o lou manuia lea kerisiano, o le oti a le kerisiano, o lona manuia. Aua te fefe, aisea? Leaga e le te talitonu ma e faatuatua i lou Atua, le tatou te auauna i ai i aso uma o lo outou soifua, ia ma so matou ola. Vai o le mea lea ua toe faafoi nei. A o lea na fasioti e le Atua, ona ua latou le tausi le Tulafono ma ana faamasinoga, ma ana sauniga. Ae vaai le alofa. O lea la toe aumai, ave i fea? E ave i Isaraelu. Aisea? Leaga o le nuu lena lea na folafola i ai le Atua e fai mo latou, a o le latou faalogogata, lea ua ave i ai le Atua avatu oti. Ua e vaai i le manaia, viia le Atua. Ia lea la faasolosolo atu lava, mai sau paki e viia ai le Atua i lenei taeao. Viia le Atua. Ia, o le isi la mea manaia o lea e fai mai ai le fuaiupu le 13 ma le fai mai, lou nuu e tou te iloa o au lava o Ieova pe a ou lagaina o outou tuugamau ma avae outou ai o outou tuugamau. Vaai, Isaraelu, le au faatuatua, le au pele, le tino Keriso, uso matua fafine i le Alii. Ia outou iloa, ia o tatou iloa, lo tatou Atua. O le Atua e a? Na te mawhai anga, o ngā koe whaakuku i kākou. Te tangata le le au, le kaukala i le Efeso 2. Le manuia le ngā ave e ala ia Iesu Keriso, e ala i le alofa tūnoa o le Atua sa ia Iesu Keriso. Ngā whai mai e Efeso 2. Whai mai ia, na whaaolaina ai outou. Na whaatutū whaatasi outou ma Keriso. Na whaanonofo whaatasi outou ma Keriso i mea o le langi i luga, ngā kaukala i le Efeso 2. Manuia ngā. O e le ke mai moa ma le taeao nei. Se auaunga. Aua e ke alu luma alu kua, alu luma alu kua. Ua e ke le loko lo ula kunga agai kua. Ia mai le koe sau e. A le ua misi ia te oe le au. E le o lou avanoa. A fai fai o le ke mai moa mai le afiafi. E le o lou avanoa le afiafi. E te sau e te taliaina le upu a le Atua i le afiafi. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Tapunga e le o se esking. Ae o lou taimi. O lou taimi le, a fai le ke mai moa mai le afiafi, nge ke le talia ia Iesu e ave ma alii ma faaola i lou soifua ma lou. Hallelujah. E le o le afiafi nei e te sau ai talia Iesu. Ma ke le fai atu ke sau kali se. Yes. Amen. Le ke kali ia maua, le. Hallelujah. O maua foi. A ma mai foi talia Iesu. Amen. Sa ma sa le lope feololo ia faitua i le mago nga mago o le tagata nei. Na o i tua. Ae faafetai i le Atua. Le ua faapupula mata o le agaga. Lea la ua ola le agaga le fai mai e tatau ona ola le agaga o le Atua i totonu o tatou tagata. Ia, malo le onosai, mai sau popo i le Atua. Ia, sau loa le le ko sufa. Hallelujah. Ia o lea la ua faasoa, ia na tuuina atu loa le le faletua, pe i ai sana faaopoopo. Ia na tatou malolo loa lenei itula o le aso. Thank you, Jesus. Malo tapuai. Hallelujah. Malo le lagolago. Praise the Lord. Malo support. Hallelujah, Jesus. Ia, viia le Atua, faamanuia atu le Atua, agalelei atu le agaga paia o le Atua. Ia matua faaatoa atu ia lana upu i outou finagalo ma loto nei itula o le aso. Fai mai le fuaiupu e 14, ou te tuuina atu foi lou agaga i totonu ia te outou. O te tuuina atu foi lou agaga. O le mea lena lea e manaomia. Ia i ai le agaga o le Atua i totonu. O le au kerisiano ma le faatuatua. Ia lea se i faifekau pea e ola ai foi outou, ou te faanofo filemuina foi outou i lo outou lava laueleele, ona outou iloa ai lea o au lava o Ieova, ua ou fai atu ai, ou te faia foi o lou fetalai mai ai Ieova. Ia, o lena. O fea le mea manatua lea, fai mai ou te toe faafoia outou i le laueleele. Toe faafoia i Isaraelu, i Isaraelu. Po o le fanauga sa Iuta, ia, ma le fanauga sa Peniamina, ia, ma le fanauga Efaraimi. O i latou ia, le sa i lalo i, a le fai mai, ou te toe ou te tuuina lou agaga i totonu ia te outou. E le o fai mai le Atua, ou te tuuina lou agaga i totonu o Isaraelu. E le o fai mai e totonu, o totonu o le nuu. O le nuu lea e mini atu ai le aupala. A o le a le mea le fetalai mai, ou te tuuina lou agaga i fea? I totonu ia te outou. I totonu o oe lea ke maimoa mai le taeao nei, le uso ma le tuafafine i le Alii. E faapena foi le tagata lea tautala, o i le fia tuu. E le faapea mai faapea, ou te tuu foi lou agaga i fale launiu. Ou te tuu foi lou agaga i Tafaigata, ou te tuu foi lou agaga i Samoa. Leai, fai mai le Atua, ou te tuu lou agaga i totonu ia te outou, o totonu, o totonu o le tagata, o totonu o oe e te mailoa. Lenei itula o le aso, o totonu o le tagata nei, le fia tuu i ai le agaga o le Atua. Mai foi le matagofie o le upu a le Atua. Fai mai, e ola ai foi outou, e ola ai outou. E le o fai mai e ola ai Samoa, leai e ola ai tagata i oe le ke maimoa mai le taeao nei, na kaka le faasoa. O totonu au, e le fia tuu ai le agaga o le Atua ina ia ola malo, ina ia ola le tagata nei. Le agaga lea o le Atua le fia aumai totonu. Faafefea, tatou talia le agaga o le Atua. Tatou talia le upu o le Atua. Tatou talia Iesu. Ona nofo lea o le agaga o le Atua i totonu o tatou tagata. E le o tautala i le nuu, e le o tautala i le itumalo, e le o tautala i se malo, e le o tautala i se atunuu, o lea tautala i tagata. O lea tautala ia oe le ke maimoa mai, ma le tagata le molimau atu taeao. Ina ia, ina ia tuu ai le agaga. Lea ua e faalogologo mai e maimoa mai i taeao lenei i le upu o le Atua. Malo le onosai. Agalelei atu le agaga o le Atua. Fai mai loa laia, viia le Atua. Fai mai, ou te faanofo filemuina foi outou i lo outou lava laueleele. A nofo la le agaga o le Atua i totonu o tagata, o fanauga a Isaraelu ma tagata ma le Saita, ona nofo filemu ai lea. Nofo, faanofo filemu ai. Aisea? Leaga la ua tumu tagata, ua talia e tagata uma o Saita ma Isaraelu le agaga o le Atua, lea ua nofo i totonu. Ou te iloa o tatou tino le fai mai le Korinito e 3 ma le Korinito e 6. Muamua Korinito, mataupu e 3 ma le mataupu e 6 foi, 19 ma le 20. Fai mai tou te le iloa ea, o outou tino, o le manumanu o le agaga paia, o le manumanu o le a, o le manumanu o le agaga o le Atua. Ou te le toe pule i o outou tino. Aisea? Leaga ua uma ona faatau outou i le tau. O le a le tau na faatauina ai tatou? O le a? O le toto paia o le tatou Alii o Iesu Keriso. Tou te le toe pule la outou ma maua ia maua ma tatou, leaga ua uma ona faatau tatou i le toto taua o le tamai mamoe a le Atua. O tatou tino la, o lou tino ma lou tino mo tatou tino, o le manumanu o le agaga paia, lea la ua e faalogo i ai. O fea mea nofo ai, e nofo i totonu. I lea, i le augatupulaga nei ua tatou i ai i le Ekalesia Keriso. Ua le toe faamalumalu i luga pei o le feagaiga tuai. Tao mai, afio mai le Agaga Paia e faamalumalu i luga o perofeta ma tupu ma tagata sa i ai i le Atua. A o le taimi nei, ua le toe luga i i, lea ua totonu. Lea ua totonu le Agaga o le Atua. Lea ua totonu le Agaga Paia. O le fale la po o le malumalu o le Agaga Paia, o tatou tino. E le o lenei fale. Leaga fai mai le Atua e le ofi i le fale lenei. Lea na taumafai se ia Tavita e fai le fale. E fai mai le Atua ou te le ofi, te le ofi i totonu, e le afio le Atua i totonu o fale e fau e lima o tagata. A o le a le fale e afio ai le Atua, o tatou tino, o oe lea ke maimoa mai le taeao lenei. Ma le tagata le tautala atu, o i le fia afio ai le Agaga Paia o le Atua. Praise the Lord. Le a le taimi, le a le taimi na afio ai le Agaga Paia i totonu. Tāngā o te silafia ngai te whaikau le Afioga Paia a le Atua. 50 aso, a ko le 50 aso, 40 mai Iesu na ua toe tu mai, talai malo o le Atua i lalo nei. 40 aso siitia Iesu i luga. O lana upu na fai i ona uso, aua ne i outou tuua Ierusalema, seia afio ifo le mea na folafolaina. Ona fai lea o outou ma molimau ia te au, kou te le molimaua se lotu. Amen. Aua ne i outou au molimau se igoa o se tagata. Aisea, leaga e le se koko o se tagata, e le o se tagata lea na tautau i luga o le sa taua, ona o le faaolataga mo oe ma au mai tatou. Amen. O ai, o Iesu Keriso. Le toto o le tatou Alii o Iesu Keriso, o ia ngā lea na tautau i luga i. 10 aso talu na afio Iesu i le lagi. Ngā ua e silafia. Aso Pentekoso, ua 50 ai aso, liligi ifo loa le agaga o le Atua i luga o tagata uma. Liligi ifo i luga o tagata uma i fea? I Ierusalema. Le mea ngā le perofeta mai ai a le perofeta Ioelu i le mataupu e 2. Fa mai o aso e gata ai, Samoa me lau kerisiano, o i ngā ngā amata i le mea kau, o aso e gata ai. O le aso nga liligi ifo ai le agaga paia o le Atua i luga o tagata uma. I fea? I Ierusalema i le aso Pentekoso o i ngā ngā whāngau ai le uluaʻi ekalesia, ae amata mai ai le mea ta'u o aso e gata ai. O le taimi la lenei tou te soifua ma maola ai, mo tatou i ai totonu o le ekalesia a Keriso, lea ua tatou i ai le mea ta'u o le tip of the end time. O lea ua tatou i ai i le faatausiusiuga o aso e gata ai. Faafeaga o tatou iloa, tatou iloa i mea ia ua tutupu mai. Faaipoipo le isi tama ma le isi tama, faaipoipo le isi kenge ma le isi kenge. Tiai le toalua o le isi ae sosola ma le isi. Sosola ia le toeaina ma le kengikiki. Tulou, toe nonofo. Amio leaga tulou. Le isi tamā i lona granddaughter. Koe vaai i ai le mea ua oo i ai. O i tatou iloa ai, o lea ua tatou i ai le mea tau o le tip, o le faatausiusiuga o aso e gata ai. Praise A lea la ua e faalogo i ai i, ou te faanofo filemu foi i latou i lo latou laueleele. Amen. Aisea, ona o lea ua matuai tumu tagata uma i le Agaga Paia. Lea la tautala i le eleele, faanofo filemu i latou i lo latou laueleele. Le a sau silasila Samoa ia Isaraelu i taimi nei. O nofo filemu. O nofo filemu Isaraelu i taimi nei. No. Leaga e le o tautala i le upu lea. O le a le mea lea o le loto, o totonu. Na o le tagata o la e faatumuina i le Agaga Paia, o la e i ai Iesu i lona soifua ma lona ola. Pau lena o le mea ta'u o le tagata la e i ai le filemu. O le a lena mea o le filemu? Le filemu o le fua o le Agaga Paia. O le alofa, o le onosai, o le filemu, o le matalofa, o le agalelei, o le agamalu, o le le gaoia, fua ngā o le Agaga Paia. Lea la i ai filemu le lefa mai i Iesu. Ou te le avatu le filemu ia te outou, e pei ona aumai e le lalolagi le filemu. Le a le mea lea saili e le lalolagi? Lea la tou te sailia le mea ta'u o le filemu, Kerisiano, na o oe e agai ai le filemu. Na o oe e agai ai le filemu mou. Aisea, leaga o le filemu mai le Atua. A, na o oe, na o tatou, le le mea tau o le filemu, le filemu le le e tausaili o i Ierusalema, le laueleele, le fanua o Isaraelu, taimi nei, o si o i se filemu, no, e leai se filemu. A, a lea tautala i loto. Na o le tagata ua faatumuina e le Agaga Paia. Na o le tagata ua ia talia Iesu. Tagata na la i le mea lea tau o le filemu, la i le fua o le Agaga Paia. Fa mai loa lea o le faisalamo, le tusi e Tavita, i le taimi nei ua tatou i ai. Kerisiano, le au faatuatua, le au paia, le tino o Keriso, uso ma tuafafine i le Alii. Tatou tatalo mo le filemu o Ierusalema. Ia, o le tua, si au lea koe faasoa. A o lea, tuuina atu i lau susuga le faletua. Ia, e te faaiua mai le ta faasoa. Ia i sau foi faasoa puupuu i lenei itula o le aso. Ia ma le agaga faaaloalo lau susuga le faletua. Viia le Atua. Praise the Lord. Viia le Atua, ua maualuga le viiga o le Atua e ala foi i le faasoa e ala i lana upu i lenei taeao. Faafetai Viia le le Atua i lona faamaoni. Faafetai le Atua i lona agalelei, lona agaga paia lea e Viia le Atua. fesoasoani ma faamanatu mai pea lana upu i lea taimi i lea taimi. Pei ona manaia le fuaiupu lea 14 lea ua faaiu ai le ta faasoa i lenei Amene. Pei o le aoga lea o le isi lea galuega a le Agaga Paia o le Atua. E o le faanofo filemuina lea o tatou. Amene. O le Agaga Paia lea e aumaia le filemu i o tatou loto. Na te aumaia le filemu i o tatou tagata. Pei ona fai mai le fuaiupu na e 14 fai mai, te tuuina atu foi lou agaga i totonu ia te outou, e ola ai foi outou, ou te faanofo filemuina foi outou, i lo outou lava laueleele. E le gata la ina aumai e le Atua le Agaga Paia e ola ai ona tagata. Ae fai mai na te faanofo filemuina i lo latou laueleele. Amene. Faapena foi la le galue mai a le Agaga Paia ia i tatou. Ua fai mai le tusiga galuega i lona mataupu muamua. E mafai ai Iesu i lona au aposetolo, aua ne i o latou tuua Ierusalema, seia latou maua le mea na folafolaina. O le Agaga Paia. Amene. Fai mai a maua la e latou le mana o le Agaga Paia. Fai mai pe a fia o ifo le Agaga Paia i luga ia i latou, fai mai ona fai ai lea o i latou ma molimau. Fai mai e fai mai e fai latou ma molimau ia te ia tusa e u a o le Agaga Paia lea e tatou te le tatou te molimau atu ai le suafa o Iesu. Fai mai pei ona fai mai Iesu i lana au aposetolo, fai mai e fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema ma Iutaia uma lava, fai mai ma Samaria, fai mai e oo lava i tuluiga o le lalolagi. O fea lava foi se mamao o loo oo atu ai lenei upu a le Atua i lenei taeao. O le galuega lena le Agaga Paia. O loo ia galue i totonu ia i tatou. Fai mai e le gata ina tatou ola ai, a o le galuega foi lena le Agaga Paia na te aumaia le filemu. Na te aumaia le filemu i o tatou loto. Amene. Le aiga o le Atua ma le tino Keriso o loo faafogafoga mai lenei taeao. Ia, viia le Se Atua. auaunaga faatauvaa a le a i maua foi. Pei o le upu na le Atua mo i tatou lenei taeao. Ia faaatoa e le mana o le Agaga Paia o le Atua. Le maua tatalo. Ia faalautele Agaga Paia Amene. le lana upu lenei taeao. Ona e leai se atoatoa ia i maua. Ae ua na o le mana lea o le Agaga Paia e mafai ona oo atu ai i lou loto e na te momoliina atu i outou finagalo le matautia ma le mana o le upu a le Atua lenei taeao. Afai foi o loo e faalogologo mai lenei taeao ma e maimoa mai, ua amata ona e taulagonaina le mago faaleagaga ma le matutu faaleagaga. A mea te le faapea e ai ma e mafaufau ai le alofa o le Atua ia e ia te oe ia te au ma le matautia tatou tatou taofi mau i lana Afioga Paia ma faatumauina ai o tatou loto mo tatou mafaufau i le agalelei mai o le Atua. O le tatou mafaufau i le alofa o le Atua a, aua ne i e manatu oe o le tagata ua leai se faamoemoe a, aua ne i e manatu oe o le tagata ua leai se aoga a, o oe o le tagata leaga a, a ia e manatu e mafai e le Atua ona suia oe a, ona feliuaina o tatou tagata e ala i lana upu a, o le upu foi la le Atua a, a ke feliuaina o tatou loto faigata a, o la tatou loto nuti momoia a, tatou loto e faapena ona le mautonu a, o le na o le pau lea o le upu lea le Atua na ke momoli na atu le filemu i outou loto a. O le lau faafogafoga mai foi i lenei taeao e aiga pele aemaise o le tino Keriso a, ia o lena se faasoa ma le maua nei ia ma le aposetolo foi le tuagane foi a le atinuu. Ia viia le Atua i avanoa lelei e o le ua faaiuina ai le ma mataupu lenei taeao. Ia talo i le agaga o le Atua na te faalautele, na te faailoa ia te outou ia uiga moni o ana Afioga Paia, ia tumau i le Atua lona lava viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia, viia le Atua. Praise God. Hallelujah, Jesus. Praise God. Faaiuga o ta polokalame. Amen. Susuga Fatua. Praise the Ae le Lord. i faaiuina le ta polokalame foi lea Uliana. Praise Se na God. ona o faafaitasi atu ai nai a tau ia na Amen. sainuga a Praise the Lord. ia faamalulu atu ona e ese foi se lagona ia maua i mea faapea. E le Amen. mafai ona matou laua ko se igoa o se Amen. tagata se i Praise tulou. God. A lea ua Hallelujah. laugaina le upu a le Atua. O le Yes. maua lea e talitonuga ma te le manao e faasalaina Praise the mai Lord. ia Satani ma tulou Amen. ma tau atu lou suafa i le taimi o lea lauga ai le upu a le Atua. O le Amen. maua lea Praise the Lord. talitonuga. A ua oo loa i le taimi o le upu a le Atua, Viia le Alii. lauga le Thank upu a you, le Atua. Jesus. Praise God. Ia, o lea la ua maua se avanoa le taimi. Amen. Na ona ou fia paitasi atu ai lava i uso ma Praise the tuafafine. Lord. Ia, aemaise le au faatuatua i lenei taeao i latou Amen. lea e maua mai. Ia, le susuga ia, Amen. ia le tuafine ia Agalelei Agalofa, faafetai Praise sis. the Lord. Ia Anatogia, faafetai sis. Ia, o le tina o le aiga, Naia, viia le Atua. Ia, o Praise God. Aia Ulale, Nofoitoa, ia, faafetai le susuga le Praise the Aoao, Lord. viia le Atua, tai lagolago mai. Amen. Ia, o le susuga i ia Sunia Makusua, ia se uso pele i Ausetalia, faamanuia le Atua i lau Viia le susuga ma Alii. le faletua ma le aiga, tai mafuta mai, ia le tuafine ia Sivasa, Fesolai Wiki, ia faamanuia le Atua ia te oe tina Amen. tuafine i le Alii, faafetai lagolago, Praise the ia i Lord. lenei itula o le aso, ia o le suafa le i ou te le iloa pe ia se faletua po se tamaitai, ia o Salefu Savali, ia viia le Atua, praise the Lord, faafetai lagolago, Mafuta mai se mafuta uso. mai lenei itula o le Praise aso, God. Hallelujah. ia o le susuga le alii Praise the faifeau ia Bevan Kapisi, faafetai lau susuga Bevan, faafetai mafuta mai le susuga le faafeagaiga ia Wisa Wisa, faafetai Pastor, viia le Atua, faafetai mafuta mai foi Praise the ma Lord. lagolago nei polokalame, ia i lenei itula o le taeao. Oi, ia so uso, ia Peseta Fale Maiava, faatalofa atu Amen. ia i lau susuga le Viia le toeaina, Alii. ia malo le lagolago, viia le Atua, Praise the faamanuia le Lord. Atua i le weekend, Thank you, ia ma le Jesus. aso o le Alii ia taeao pe a tatou aulia le Amen. alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faasolosolo mai lalo i, o i ai nisi, ia, afai, ia, o Praise the Lord. Uluai Ufi, Aumua, ia, Amen. faatalofa atu, viia le Viia le Atua, Atua. faamanuia le Atua le weekend, ia ma le Praise aso o le Alii God. ia taeao pe a tatou aulia, faamanuia le Atua le aiga, tai lagolago, ia le susuga i le faafeagaiga ia Talalelei Mailo, Amen. faafetai lagolago ia te oe le tagata o le Atua, manuia fuafuaga ma taualumaga. Ia o le aso o le Alii ia taeao pe a tatou aulia faatasi. Oi talofa, Praise the ia Lord. a le atalii po o le uso i le Alii ia Monty Feni Tio, malo King, Praise malo soifua God. manuia i si ou uso pele ia Ioelu Maninoa, Ioelu, Viia le Alii. ia viia le Atua, tai lagolago, ia le faletua o le faifeau, faletua ia Siliga Tali Alene, ia faafetai Siliga mafuta mai, viia le Atua, faamanuia le Atua i sauniga a taeao pe a tatou aulia, ia faasolosolo mai lalo i ia le tina ia Maritina and Pinitagi Sione, ia faafetai tele le lagolago, faafetai mafuta mai ma lagolagoina foi lenei polokalame. Oi se talofa i le ua pele le tagata o le Atua, ia Tiafau Siaosi Gray, ia manuia ia sauniga mo ataeao ma le aso i le Alii. Ia, ola sole tele o uo, ia le susuga i le faafeagaiga ia Faaugo Seve, faafetai Seve le lagolago, viia le Atua, manuia le weekend. Ia, si uso ia Anthony Khan ma le faletua mai Amerika Samoa, faafetai lagolago Anthony, le tina matua ia Sara Lasalo, viia le Atua, faafetai lagolago. Ia le susuga ia Joshua Telea, faamanuia le Atua i lau susuga, viia le Atua nei itula o le aso. Ia, le tina ia Elena Stowers, faafetai lagolago, tele ma maualuga se viiga o le Atua, ia i lenei taeao fou. Ia, si ou tuafafine pele ia Kema Esliu, ia, faamanuia le Atua ia te oe, le tuafafine i le Alii, viia le Atua, faafetai lagolago. Ia, o i latou uma ia lea na ou se i toe vaai ua misi oi talofa i si ou niece. Ia, faafetai ia Elaine Clark, ia Kulo Niu, ia, nei tele oe, o le iloa Iesu ma talia Iesu a Elaine, another church. Ia, viia le Atua i si ou niece ia Elaine, viia le Atua, ia, faasolosolo, ia, susuga ia Louis Robinson, viia le Atua, Sami Vaisau Listen, ia, e po sao le faaleoga o lou suafa, faafetai Sami, ia, lagolago, ia, le susuga i le faafeagaiga ia le Toa Taito, ia, le maimoa mai, ia, viia le Atua, malo tapuai, ia, o le anapogi fomai, ia, faafetai mafuta mai, viia le Atua, ia, ia te oe le tuafafine, ia, le susuga ia Apu Fuamatu, faamanuia le Atua i lau susuga, ia, i lenei itula o le aso. Ia, afai la ua misi atu lou suafa i le lisi lea, ia, faamalulu atu. E misi ia malo outou, ae le taitai misi outou i le Atua, ia, i taimi uma, ia, ma aso uma. Ia, viia le Atua, faafetai mafuta mai, agalelei le Atua, o le atu upu ua le mafai ona oo i ai sa ma faasoa le tatalo, agalelei le Agaga Paia o le Atua, faaatoa atu e lona Agaga Paia, ia lana upu i outou finagalo ma loto, ia i lenei taeao. A o le taimi nei, ia o le a ou tuuina aloaia atu lava le avanoa lenei i le susuga i le faletua, na te faaiuina ai le tatou polokalame se tatalo, ia ona tatou malolo ai ia i lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo, lau susuga i le faletua. Ia viia le Atua i lenei taeao, ae le i faaiuina lenei polokalame, ia e muamua ona toe momoli atu le agaga faafetai i lau susuga foi i le alii pule o lenei alaleo, ia po o lenei foi TV ua tauala atu ai lenei polokalame, lau susuga Pastor Mike. Ia viia le Atua, viia le Atua ona o oe, faafetai foi i le agaga o le Atua ia ua mafai ai ona maua lenei avanoa ia matou te faasoa atu ai e ala atu i luga o le Kingdom, o le Global Kingdom TV Channel. Ia viia le Atua, o le talo ia faamanuia tele le Atua i le auaunaga, ia tele ni agaga e aiaina, ia e ala i le upu a le Atua, ia o lo o taulogologo i luga o lenei TV, ia ma lenei alaleo e ala atu i upega tafailagi. Faamanuia tele le Atua i le auaunaga, faamanuia foi le Atua i lau susuga, aemaise foi o le faletua ma le nofoaalo. Ia viia le Atua i mea uma. Ia a o lenei taeao, ia o le a tatou faaiu le tatalo, o le viiga, o le pule ma le mana e foi ma tumau atu ia te oe le matou Atua, ona o lou lelei ma lou faamaoni. Tama lenei taeao a maea o se galuega ona matou faapea ifo lea, o i matou lava o ni auauna le aoga, ma le faatauvaa lo matou Atua. Ua matou tatalo i lenei taeao ia alo ma le mana lau upu, fea lava se mamao o lo o oo i ai le auaunaga i lenei taeao, na matou tatalo lo matou Atua, ia mana lau upu folafola ia tele ni agaga e aiaina mo lau afio. Tatalo foi lenei taeao ia e faamanuia i le susuga ia Pastor Mike lenei taeao, ia aemaise foi o le auaunaga lo matou Atua, ia faapena ona e faamanuia, agalelei foi ma ia e faamanuia i se loto ua aiaina lau upu i lenei taeao, ina ia faapena ona faatupu pea le olioli o latou loto, e faapena ona faalogologo ai i lau upu lo matou Atua. Faamanuia foi lo matou Atua i le susuga i le Aposetolo, faapena ona ma auauna atu ai lenei taeao, ia faamanuina lou suafa i mea uma matou te faia, ia foi ma tumau ia te oe lou lava viiga, o matou Atua, ia a o le faatauvaa, o le faatauvaa, o le faatauvaa lava ia i luga ia i maua lenei taeao lo matou Atua. Faamagalo foi maua se upu ua le tonu i lou finagalo Tama, ia mamā ma magalo i matou uma i le mana o lou toto Iesu. Faamanuia mai lau afio ia i matou, faamanuia foi le aiga o le faatuatua i lenei taeao. Ia tapenaina o matou tagata aua lou aso paia, le aso a taeao. Ia faapena ona i ai le olioli o lau afio i o matou Atua. Matou te galulue ai ma auauna i lou finagalo. Faamanuia si o matou nei atunuu o Samoa, ia faamanuia foi lou nuu o Isaraelu ma ou tagata, ia i ai lou agalelei. Faamanuia mai lau afio, faatasi mai oe, foi ma tumau le viiga i lau afio, ona o Iesu le Alii o le ola, le Alii o le manumalo, ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene, amene. Praise the Lord. Viia le Atua. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Le atunuu ma latou mafulu, faapea le susuga i le faletua ia Uliana Sua, le Toa Taito. Ia ma te faatofa atu nei fale lau sa faigata ia i le faasausauga a le au kerisiano nei itula. Praise the Lord. Ia, tofa soifua Samoa. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord.